Amasapen in, vannoi leiset boina hahsatna, lungdonna tijatna te ho, eichomna uva, hitabang program mang thei dinga damna eipeu Pakai Pathen thangvahna nape masapen u hitin. Program te ho jouse phondoh masang uvin, simdoh masang uvin, Pathen lekhabu theng mun khat simdoh katin. Chujou pen le program te ho phondoh nahi katin. Psalm number 121, chang 1, chang 2. Kadah in hoija kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi je. Pathen kisimnau Pathen in phatthei boh peh uvin tin. Program te ho mipi hetthei dingin khatvei phonlahna hin nei katin. Send off ceremony program, Miss Phalneikim, alias Neneo Khongsai, amun Tuijang Local Church, aphat 10:30 AM a kitin tuhin pung 10 nailam hung hitan. Nakihet thei diu hintin. Anikho, tarik 3 November, Friday tuni nikho hung hitan. Kin thempu, Pastor L. Kadenthang hung hintin, phat vot ding chu hile keima hung hitan. Vahchoi la, la khong go lang hon. Houbung la number 4 chu, vahchoi la nakoi uvin lang, phat vot taona, Pastor Jangthang, kapa hung hintin. Lemna thusei ding program a chun Pa Seipi, apa len, ana kiti in, hijongle lai kigel na leu khat na mun ding hintin. Lemna thuseina chu Pa Chungkhulen ama joh in kibulpi diu hintin. Jou teng le vahchoi la, Nu Tinbem Doungel a kona ding ahi kiti hintin. Jou teng le Neneo anu a kona maicham semna pha hung hintin. Jou phat le Minister pha, Minister pha hung kichai le houbung te pha, houbung te pha na hin. Tuijang Local Church houbung mite hon, aban le nute, aban le nute hintin, anina NGV Emmanuel Church kiti hi, kholang ahung pon doh nau. Kholi lang uva, amaho houbung te phat le chun ipi diu hintin. Phat le, jou teng le vahchoi la, Miss Nunnem Seiho, tin, houlimna pha, Miss Alpha Seiho hung hintin, jou teng le pute pha hung hintin, jou teng le mounu pha, Miss Neneo Khongsai ama pha hung hintin, jou le vahchoi la, Nu Vava Khongsai, aban le insung mite pha hintin, kipa thuseina, insung mite pha hung hintin, jou le vahchoi la, mipi sahkhom ding hintin, houbung la number 202, chutoh chun hintin, phat khumkhana le ankong taona, local pastor. Hiche chu tuni phat chomcha in manchahna diu program isim hau hintin. Tun la imu uva le Pathen jana number 4 chu ana sahkhom hintin. Isah chai chai u dia ko ka la, pastor la ka la. Houbung la number 4, Vo Pathen chu. Program anung langa jong chun um inte o. Pathen henga taona nei ute. Ei ngailou uva, ei lungset jing u, Kahinnau, vanom kapau Pathen. Pakai nachate a dinga naphatna jalin, tuni nikho hin kanam sung uva tohgon chuchom chom um henlang, chuteng le shutdown te ho um jeng jongle, nangailutna chate hon achesa nikho ijat ham pat masanga tohgon kana nei te ho, ka program te ho sopi lhing dinga nangin damna le phat kilom tah neipeh jeh un, kakipah behseh un, nakoma kipa thu seiyin namin theng loupi tah chu kathangvah un ahi. Kahan man u le kahoi man u, kaphat man uva hitobang phat hi kamu ahipon. Nangma lungsetna sangpen nachate ho naphattheibohna loupi tah neichan u ahi ti kaheuvin, loupina jouse nangma kahin peuvin ahi. Pakai lungsetna diu van Pathen, adeh den tuni kachanu Neneo gollhah nikho program kigong te ho hi asuboi thei ding thil tampi um nama jongle, nangin suboisah louva, mi hijat nahin puikhom uva ka program u kahin pat thei tah jal un jong loupina nangma kahin pe kit in ahi. Pakai hatchungnung pen kapau Pathen, tuni sun gollhahna program chomcha kahin kihoupi ding te ho uva, program sunga hin kin thempu ahin, chuteng le lengna thusei ding, vahchoi lasa ding, chuteng le thil jat chom chom program a hin aumin, hiche jouse hi nang loupina banga ahung chalhah theina ding phatthei neiboh peh uvin tin nakhut theng a kahin lhan ahi. Vo Pakai, mihem kilamkaina hin kahetnau jong abulhing pon, kabol theinau jong abulhing pon, hijeh chun Pakai, ijakai a nangman neikithopi uva neilamkai uva, ka program ho jouse u hi nang loupina kajo theina diuvin, thangvahna nangma hin pen, ikim nangma thu thu hi dingin, hatchungnung pen ka Pakai u deitah Jesu Christa min thengtah panin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Phat abang a cham vei nga lou hitin. Tun lengna thusei ding Pa Changkhulen ama phat ana pe lou ahi. Amasan, hitobang phat pha, tulai tah a tong thei dinga, phat eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Ani channa tuni nikho, kachanu Maneikim, ama keng le dinga, ngailutna neitah, hung kikou ho, ngailutna neitah, neisanpi uva, boina tamtah um jongle nandalhah uva, nanei ho nakipoh jou uva, gari thao ho nakisun uva, akhama, thil ijakai jouse, pe dinga kilom, choi dinga kilom, ahilou a jongle, natahsau, koimuna nahung hatpi jal uva, hiche kachanu Phangneikim kin tong thei dinga nangho jal a kanei thei jeh uvin, kakipah in, Pathen kathangvah in, kakipana jal in kangailutna salam nabon jong kahin bol ahi. Tuni nikho, kipa umtah, mang thei lou ding, bol thei lou ding ti hi, Pa Pathen henga ina taonau chu Pathen in eisanpi jal uvin, tongkha thei ding um in avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche jal in, alhacha, angailut, amite, Chikung Tuijang, houbung mite, local church, Pastor pu makaina a, kin jong aman jong kin theng loupi tah eimanpi ding jeh in ama chunga kakipanau kahin phong u ahi. Ahoubung mite ho jouse, nungah gollhang, nupi upa, minu mipa ho, nungah houbung mite, nanghon pan nala uva, mel lom tah a kachanu Phangneikim hi, ahi ding bang tah a, dan theng a, kin nei ding ati na chunga, nanghon ngailutna neitah a pan nalahpi diu va, hiche ho jouse hi kigong athei ti kaheuvin, houbung mipite, khomite ho jouse chunga kipa thu kahin sei u ahi. Hichun tuninga kin kibol ding ho hi, hiche keu chi louvin, alangvai um thei ahinla, mou lang te a kona, tute mapate nanghon jong ngailutna neitah a, aphamo ahilouleh adihlou, ijakai ahoilou ho gel nit net louva, phat deina jal le ahoi ding deina jal a, ijakai jouse mellom tah in hung kon uvin, mellom tah in natouna diu najon uvin, mellom tah tuni nangho jal a hi kachanu kin kibol thei hi ti kahet jal uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong ahi. Tuni nikho a kipa thu a kiseina, insung mite langa kona seikhel seivang Pathen min kingaidam utin, kaseina chan chu tante, kipa e. Apa kona limna thuseina, ini ngai hap chan sei tin tun, hap pa na cha kino tin, vahchoila, isahpi diu Nu Tingbem, ama phat pi diu, pa. Tunia hitobang phat pha damna eimusah Pathen thangvahna kahin pe in, chule tunia hitobang kin loupi tah hin gongdoh tunu Nengneo jal in jong Pathen thangvah uvin. Chule neokhat kasei nom in, tuni hi kangaito le kidang jong kasah in, lung kidang jong. Houbung mi ho jong akima soh soh in, Pathen in damna eipeh uvin, boitah hijongle kin ho mang thei a eikoi u, Pathen thangvahna eipeh uvin, chule keiho houbung a chu nute hon second Saturday seh le hin chate a dinga an ngol taona kana bol jiuvin, tunia kin hung kigongdoh jong hi nute ho taona kahe ti jong kahin phongdoh nom in, Pathen vahchoina dingin ol ol in chetan boi nu ti chun chang katin, kahin sah sungin anu ahin, naote ni, nangni jong Pathen min in hin bepeh hen in. Kipa umin, vahchoi la ngaitah isah u, Neltingem chunga kipa thu isei uvin. Tun phat apan achate naote maicham sempehna, a program a chun anu, ana min thum in hijongle, anu le in ahung jeh in anu le in ikhel ham ti, deisah tah in um jeh in tun anu le in maicham sempeh dingin phat. Amen. Phat kipa um tah in, i lunga i Pa Pathen chu amasapen tah in thangvah in um hen lang. Tuni nikho a, Valentine, Pathen damthenga, cheng nei thei dinga, Pathen in damna ahin pe a, anu in, Pathen in ahin puioi a. Tuni a hi, keihon ka ginchat u le, ka gelphat lou, gelva Pathen in nao jong damna pe a, anu jong damna pe a, insunga sopi ho jong kipa um tah a, nu le pa lungheina, chuteng le ama a dinga jong, alungheina le, adei tah, angailut tah henga, cheng dinga, houbung mi, insung mi, Pathen hetna dinga, tabang lunggel anei a, tuni a hi, boina tamtah um jongle, u le nao, anu apa hen lang, abul apai hen lang, asopi, a u nao jongle, ama kilhahna nikho a hi kipa um tah a ngailutna nei tah a, ahung lhah theina ho hi, i ngaito a le Pathen in, kilhasam jeng jongle keiho insung eilungset nau hi kidang tah ahi jeh in avel in. U le nao chunga kipa thu kasei jin Pathen kathangvah e. Chuteng le, chate ho, koi hen lang hijongle, eiho jong ijineina, anute jong ajineina, insung kiti a hi numei hi, jineina missionary ahi pouvin ahi. Hijeh chun tuni a Valentine jong hi, nachenna insunga, nangin nabol ding missionary ahi, natoh phatna Christian insung nupha nahung hithei a, insung kitoh loute, kitohsah thei nahung hi a, chuteng le naji dinga jong kipana, lunglhaina, numei nahung hi a, jinu nahung hi ding pa hi, nangin jong phatechan kigel ding ahi. Chuteng le nakiken ding le nalungsung le nalungthim a nasumil lou ding chu, hahsat ni hijongle nathoh hat ding, gentheina ichan um jeng jongle nangma kipana, jinei a, kalsonga, nahinkho a dinga najot ahitah jeh chun, itobang hahsat um jongle, kum kut kutna napan ding, nop ni ahi jongle Pathen thangvah a, kipana hinkho naman ding, na insunga Pathen in navaihompi uva, nang Pathen a kipe jinga, Pathen he jinga hinkho naman ding ahi. Ajeh chu tuni a hi, nu le pa hetlouva akoh a gajam nahipon. Mipi hijat le pastor, chuteng le nanu napate, Pathen dan them, Pathen angsunga thadohna, thadohna hung kinei ding ahitah jeh in jong, ngeneo in jong, nangin nasumil lou ding, tuni nikho a, nachunga, kin a kitong ho jouse hi, ajo teng le, imo aseh a nei sah lou dingin kachanu henga jong, kahin seipeh ahi, kati nom in ahi. Mi tamtah hi, hoitah a kilhadoh a, kipa tah a kilhadoh a, ji anei teng jongle, ajineina muna, ijang thana, nopmo tamtah ana um tin chauva chu, bol lou dingin apha, nangin jong gel lou ding ahi. Hiti ahijeh chun, nanu napa gel a nu le pa, natehna khang chu ahitan, nanu napa banga nangaito a, chuteng le nasopi jong nasopi banga, nachenpi ho banga nangaito ding ahitai. Hijeh chun tuna nungah nahina hi tuni nikho, tuni nikho ahi, nang hi chanu deitah nungah nahi kan thahdoh diu, jing le thai le nang chu nungah nahi talou te. Nu dinmun a um nahitan, hijeh chun damsel in, Pathen in vangboh in lang, chapang cha hijongle, tabang lunggel nahin nei ho hi kipa um lheh jingin, mun chom chom a um jeh in, ahoi toh hi toh, ei jong Aizawl lang a hin lhani lang ka ga um in, nao kilhah toh na ding kin ho a jong in, insung a jong akiche vah le te hi, Mary hi khatvei ahung in, athusim ahung seinan ahivang tah lah chun, hilai kah ahi jeng vangin kahung vah le te pon. Hijeh chun, tuni nikho hin, hamham jong in, Mary in jong chan geiya hi, langdui a program ngaitah lungmong a kangaito le, lungpi kasan chunga kakipah ahi. Hijeh chun, thilpha bol hahsa jongle, bol jou thei a toh hatah nom jeh in, chanu in jong vangphatna nei intin, insunga nu tahsan umtah nu hijeh a, tuna hiche kin hi hung kimang thei ahi ti hi kahin sei nom in, tuhin nao a dinga kasei banga chun, nang jong thohhat tah a pan nahin lah a, nu le pa dinga maimona hung hilou dingin, Thangneingim nangin thohhat tah a insunga, Christian insung nupa nang hi theina dinga nanu le ni maicham kahin sei ahin, jou ding le Pastor te tamalan man tin, kavailhah nomna le kahoulimna, kathusei ho chu, thilkhel seival um jongle Pathen in kingaidam intin, kachanu maicham chunga kahoulimna chan e. Amen. Tua hi phat tunia dinga alupen kitile minister pa phat hung hi ding ta. Salheh henlang, touhah salheh jongle, mipite hon thanom tah a phat kichai tah a pan in lah diuvin, Pakai in avel in kahin tem tunin, tuni minister a panpi diu, local pastor, Pastor Lalkhotinthang, ama Pathen phattheiboh chang puma phat nante ho lo dingin kahin kou in ahi. Nikho pha. Pathen in Eden a ana tundoh kichenna theng, kin ho subulhit theina dinga nungah neneo, chongmo a lha thei dinga mi hitijat ihung kikhop thei jal uvin, nangho jouse chunga houbung thalheng in kipa thu kahin sei e. Anina a, Langol National Game Village houin lang hile thupi jong thupi jouvin tin, hoi jong hoi jouvin tin, houin jong len ding ahi. Keiho hi houin neocha kahi jeh uvin toumun imun jong kisubeh pon, genthei lheh jongleu hen, neneo, ajineina a alolhin theina dinga hatah a ini tou diuvin Pakai min in jong ikitem uvin ahi. Chule tunia sopi u le nao, ahung gamkonte, neneo dinga atehpi le atehpu, chule Vengnom KBC houbung, National Game Village langa houbung mite ho, chule jet le vei a, king le kang a, neneo ngailutna jal a, kin ho subulhit theina dinga hung kalsong ho jouse jal in Pathen avel vel in kathangvah e. Tuijang a hin, jinei nungah ho chongmo a kilhahna ding le pasal ho dan thenga ajineina diuvin nute tohgonna noiya hin taona ana kimang jingin, Pathen jal in tukum in neneo puma hi nina hung kilhadoh ding ahitah jeh in, nute ho, atao ho jong thase louva ihapan cheh cheh diuvin Pakai min in kahin temin ahi. Neneo jong hi gal um hile keiho kachan lou diu ahi. Gal um hi Tijang houbung ivangpha uve kati nom e. Gal ahung um a pat in tuni hi lha gup kitoh chet ni ahitan. Hichun inam sung uva mi rally che ding shutdown aumin. Hijongle hilai muna Pathen loupina kin, Eden huna kichenna Pathen in ana tundoh te ho subulhit theina dinga, chongmo a nungah neneo lha thei dinga phat pha eipeh nau, ina taona ho jal ahi jeh in Pathen avel vel in ithangvah uvin ahi. Nu Mary jong hi apau in adalhah nung hijongle, tah chanu kahetah neh khin singa, achate naoten seiletsah a, pheilen vanlen ahin soh a, tunia ameithai nunga achanu Chongmouva Lhahjou minu kiti hi, eiho, i society uva dinga hahsa tah ahi. Nu Mary jong, akah ni jong um intin, alhiso ni um intin, akisunlel ni um intin, hijongle Pathen hatna sunga, taojing minu ahi jal a, hichan ahin jo ahi jal in, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Sei ding chu atam thou nan, hijongle, hilang chu ngata ding kating, kisei sei le. Phat hung che sao be le, kiboi ding ahi jeh in, tunia, neneo katilkhouna nom, thuchang sermon kasei nom chu ahile, Christian minu hina gun ti hi kasei nom e. Christian minu hina ding gun ti hi kasei nom e. Proverb bung 31 chang 25 lang chu ivet teng le hitin asei in ahi. Thahat le gunchena hi, hiche numeinu dia aponsil tabang ahin, khonunga phat hung lhung ding chu anuisat thei e. Christian numei, minu dihtah hina, agunchena chu ipi ham tile, athahatna hi pon bangin akisil jing e, ati ne. Numei ho hi thahat tah bah ahin, keipi hi numei in eikipui le lhakhat kacheng jou nadem, ti kakingaito. Numei ho hi ahet khah lou nau muna jong chenga, nasatah a pan ala nau hi athahat nau e. Kaloinu toh kakichen jouvin kakinan, kaloinun, na ijat le na in a nakinungche ding ahi tia pat kanungsei tapon. Ajeh chu in a kinungche ding chu pasal chu hah ahi. Hia chu numei ho hi tohna hipouvin, numei ho gunchena athahat nau, Amazon a dinga apan nau, aneh khen singa apan lah nau hi numei ho thahatna ahi. Hiche chu numei ho gunchena ahi. Tunin neneo chu kei chun koite ahi ham kati le, kaninu chu anu len in ahung pang kit in ahile, kei jong kalung akam lheh jeng. Ina ki inkot di dan u ahi. Kani jal ahi. Kani jong ahungin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Hia chu anina a sei chu ipi ham. Khonunga phat hung lhung ding ho jong anuisat thei e ti chu. Christian numei gunchena chu ahung lhung ding phat. Kel lhah ni hihen lang, gal le tol hijongle, hiche ho jouse chu anuisat thei e ti chu. Ajeh chu hiche numeinu chu agunchena chu khonunga hung lhung ding thil amu jeh in kimagotna anei je, ti e. Hichun numei ho hi thahatna gunchena Pathen in apen, patient, compassion, ngailutna apen, hansanna lungthim apen. Hiche ho jouse chun ajipa toh akichenna hi transform asem thah jou e. Pasal ho hi akisei vanga, ji nei jou vanga hi, nungah hoi themkhat in mu jongle kikinung hi nalai chu. Numei ho vang tu ti behseh talou ahi. Hiche numei ho agunchenau ahi. Hitabanga mi hangsan gunchena dihtah, strong will, lungthim letna tah khat anei jiuvin, phat chomkhat khat le ajipa toh kihetkhelna ahung lhung jin ahi. Hiche ho jouse hi kavet le numei ho hi ji nei phat le pasal pan midang avet jongle numei ho hi lunghang ahi. Hia chu tunia aji ding pa hung jongle neneo hoi nasah pen a nalhen ahile, nakinung hei teitei le bomb nakichot pe, bomb nakichot kha ding ahi ti kasei nom ahi. Hichun numei ho hi, hitabanga boldness, determination, hangsanna lungthim anei jiu hin, nupa kikah hin kihetthem louna jong ahung umdoh thei in, ahinla hitabang numei, Christian numei, gunchena dih neitah chun, hiche ho jouse chu taona jal in, she overcome, gal ajou jin ahi. Hichun amaho dingin Pathen thu hi akicheh lheh jengin, amaho hin hitabang pasal ji anei teng uleh hin, ajipa a dingin sana dangka sanga manlu minu akisuh thei e ti hi kaseidoh nom e. Tunin negative lang kasei nom pon, positive lang bou kasei ding ahi. Christian minu gunchena akhatna chu ipi ham? Chang 10 na chu isim a hile hitin asei in ahi. Numei ji phatah kona kimudoh jou ding ham? Hitabang numei chu sana pah jem jouse sanga jong hoijo ahi. Ajipan jong alungthim in amanu chu akisonnan anei je. Minu, Christian minu dihtah chu ajipa dinga kisonpi thei ahi, ti hi asei nom e. Hilai a Proverb jih pa, nukun ji phatah kimu jou ding ham ati hi, koima chan mu jou ponte tina ahipon. Hiche muna dinga hi ha hol a hol ding ahi dan asei doh nom e. Hichun numei ji phatah chu ajipa dinga kisonpi thei, trustworthy hi ding ati e. Hichun tulai minu tamtah hi ajipa dinga atom bom tabang minu jong akidim ta. Sana peh ajom jouse sangin jong aloupi jo, insung keh lheng lhung in alha jong tamtah akium tai. Eiho hi kingailut lai le nang bou nahi ta ra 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 isah sah vang uvin, ikichen jou teng ule gamtin ibol jeng e. Hichun eimiten ichondan jong ihe tapouvin, dangka a lakh a crore in ikida uvin. Hiche ho jouse jal a hi tuna hi itu ga ineh u chu la. Phung mu chi tu uvin. Na. Ta leiset lama isei le kani itu uvin, itu ga ineh u hi la tunia. Ahin neneo, katepna nom chu. Nangin, natu ding chu, najipa dinga, minu pha hina, muchi chu tu, ti hi kasei nom e. Hichun minu, Christian minu dihtah gunchena khatna chu, ajipa dinga, tahsan umtah minu ahina chu ahi. Mipan ajinu atahsan teng le, ajinun ajipa chu alo lo lo ding tina ahi. Numei ho, naji neinauva kajipa alona ji kahepoi, nati khu, najipa dinga tahsanna kakai jou naipoi tina ahi. Hichun neneo, najipa chu nalo lo, nalo nom le, najipa dingin tahsan umtah minu hi masa. Chuteng le ama chu nang khut noiya um ding ahi. Pasal ho hi kisei sei vanga, kitom chong chong vanga, inu uvin eihe tuh chet chu kon lou kium lou. Kajang tete ti mipa um le hung ding u bou, Pathen kihou te kati. Hichun neneo koma kavailhah nomna chu, najipa dingin tahsan um mipa hi, akhatna. Anina Christian minu gunchena anina chu, a good wife does good. Christian minu hina gunchena anina chu thilpha bol, chang 12 na chu isim ding le hitin asei e. Hitabang numei hin ajipa din thilpha abolpeh e, ajipa din thilpha abolpeh e. Neneo, tunia najipa dinga natahsa nahinna nalung pumpi bon napeh tah le, najipa dingin thilpha jeng bolpeh in ti hi kavailhahna nom e. Hichun tunin minu tamtah in ajipa dinga thilpha bol talou, asese bol, ajinu inko langa ache phat le pasal pa maimo pa, ahoimona kal a maisoi ngen nga che mipa kiti mai chu. Na, hichun neneo kavailhah nomna chu najipa dingin thilpha jeng bol in, ajeh chu Christian minu hina gunchena anina chu. Najipa dinga thilpha nabol chu ipi ham, natehpi najabolna, natehpu najabolna, apenpi te nangailutna chun najipa dinga thilpha nabolna ahi. Eihon tulai in thilpha tiuvin, ijipa ham toh, ijinu ham khat toh, room khat a i-eu cheh cheh uvin, itehpi nipi bol ham jong kidon talou, itehpu dam ham damlou ham jong kidon talou, eini nupa kikoi phot le tia lungboi tulai kidim se. Na, neneo, kavailhah nomna, na pastor khat hina kavailhah nomna chu, najipa dingin thilpha bol in. Najipa dinga thilpha nabol chu, natehpi, natehpu najahpeh le, najipa kipa ding dan chu, ajim lou e. Athumna, chomlang in cheu tena. Exposition kabol nom thim ahin hijongle, tuni hi exposition lom lom jong chu bol pou tin. Athumna, Christian minu gunchena athumna chu, a good wife is hardworking. Christian minu hina gun chu, natoh hah, thilbol hah. Tulai minu tamtah hi ajipa puhlut bou ngah a hing pon a. Na. Ajipa nan puhlut lou ni le amai jong vet thei lou minu kidim se. Kapa neo le kanu neo thu sei nalai. Kapa neo hin kanu neo hi adei tho dan hin nungah lai a chu. Nei kichenpi phot phot le, na jong katohsah lou ding, Chang jong kasuhsah lou. Chulai chu rice mill umlou chu. Khona kisuh. Koi natohsah lou malah lah chu hung lhun le chang asuh ngai. Jingkah tuikhai a che ngai, niseh lou kona che ngai khat. Ache lou le la kapi in tha ding mat dinga bol le amanu jong nom le dan ache ngai. Kapa neo koma seiyin, i kichen phot phot le na katohsah lou ding nati lou ham. Nanopna dinga kasei hin na itoh lou le ipi neh ding ham. Na, hia chu neneo, minu kiti hi hard working. Natohna lam ipi lama aban ajet gol te apan ala angaiyin, ahansan angaiyin, tulai a natoh iti teng le, thinglei a kakun sese natoh ta le, thohhat jong natoh ahi chu. Ngailut jong natoh ahi chu la. Hepina jong natoh ahi chu la. Hiche ho jouse chu ban gol jega peh ma napan ding ahi. Najipa hung kikau boisah jongle, natepi le natepu toh napan khom le ama chu ngoi deh ding. Tulai, mounu tamtah in, ajipa thalal nahi, atepi le atepu, kaose bol a, bol ja pan khom thei lou ja lona ji ahi. Kasei khel lam. Hichun neneo kavailhah nomna chu, hilai a proverb a hi sim teng le Christian numei hiding chu, mui pat se abol jing e, ti chu khot kichol lou hel in na atong e, ti chu. Na, tulai mo ho chan themkhat kasei ding ba. Nommo sa hi bo na. Pung 10 le 12 vel a nahung tho diu nam phel bula. Natepi, natepu bu hon sa naneh diu atui hi e, adu adai. Natepi chu amit thalpi le nathi le pe. Hia chu minu, Christian minu hiding chu. Thahat tah, khotchat jing, natong jing. Ijakai a jipa kithopi jing ding hi, minu, Christian minu, ama chun achen le insunga dinga profit phatchomna tamtah apolut ding ahi. Alina chu ipi ham, a good wife is God fearing. Christian minu hina kunchena alina chu ipi ham, Pathen ja, Pathen ja mo. Tulai a eiho hi, ikichen teng u le, ijipa toh ikitoh le, lai chan sin ijipa Pathen dan in igel uvin, ijipa sit phat le Pathen le kibel thei talou, ita chu pai kinei lou kiti mai. Hia chu neneo, kavailhah nomna chu ipi ham, chang 30 na chu isim teng le hitin asei e. Jorsea um hi mi lhepna ahi, melhoi jong hi panna bei ahi, amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat dinga kilom ahi. Pathen nagin teng le Pathen a dinga jong pachat thei nahi, society in jong napachat tin, houbung in jong napachat tin, natepi natepun napachat tin, hiche chu nang dinga nagunchena nathahatna ahin, najineina a Pathen nagin phot le, Satan in nahin attack jongle najo lou ding ahi. Pathen nagin lou vai le Satan pan na attack ni le nalunglham ding ahi. Hichun God fearing is a must. Pathen ginna puma jinei ding hi Christian numei hon hanasatah a ibol diu ahi. Angana, a good wife has inner beauty. Christian minu hitah hoina chu polam kijetna hilouva, sunglam kijetna hilai a, jol siu siu a mi lhepna ahi ti chu. Inupi jouva jong, kajal jong ahoi thei thei choh ding, lipstick jong ahoi hoi, powder jong ahoi hoi choh nalai le. Bible College kakai lai uvin nungah khat ahoi thouvin, kei hoimo lam kahepon, ama ahoi jeh chun nei jong kadei thouvin. Kisei phatna lou hile. Kavetoh chan in hel ding kati jongle kamamcha pon, thutep a kasei. Ipi jeh ham itile a powder man seh seh choh ding jong ken income kanei. Ka college kaina uva chun lipstick li le nga anpoi, powder li le nga anpoi. Hiche pi chu kichenpi le, powder le kichai jou lou, lipstick le kichai jou lou, hiche ho sese kichai phat le vui chet ding panna ding. Na. Mi ama kisem jou lai a hoi thu na in le kisem jou lou ding kihei kidei mo tho tho le chun kihei da tan ti kati. Hia chu jol seu seu a um hi lheplhahna ahi, tulai minu te. Na nupi jou uva jong von hoi hoi. Powder jat jat na kibol jeh uva jol na sai sai u hila. Na pau um lou kah a, midang toh tara ra ra la na sa khom uva jat jat na bol drama jat chom chom na create u hila. Ka het lou na amin ka sei na. Sei leng nei liusah lou diu ham. Na, hiche pa chun na ju e pulpit na, na ta nei liusah diu chu. Hijeh chun kei jong mingol behseh kai pu na min vang sei da ta me. Na, hichun neneo ka vailhah nom na chu na hoina chu inner sunglam hoina, polam kijep hoina louva sunglam lungthim lam hoina, tahsa chonthemna, umdan hoina, chondan phatna, hiche jouse hi na nei ahile, Christian minu gun dihtah chu na nei ahitai. Hichun lungneo hih in, Pakai Pathen in na panpi jing nante. Agomna, a good wife respect her husband. I society u aboina pen tah hi i jipa u i ja lou jeh. Aneo pen ho jong i kinahpi le i maikhut lha dih dih jeng minu tam thou. Ei mi te na. Na. Hijeh chun Bible hiche khutin thang in asei pon, Bible in asei chu ipi ham, chang 22. Ephesians bung 4 chang 24, 25 langa chu isei a i vet teng ahile, numei chu ajipa anga kipelut ding ahi ti chu. Na, hiche Bible patan ahi, L Khutin Thang patan jong ahipon, Tuijang houbung patan jong ahipon, Bible patan ahi. Kinelna ding lou. Hia chu jipha gunche, hitobang minu ho chu koi hiuvem, ajipa lamkaina noiya accept bol a, ajipa akaina noiya che ho chu minu lolhing ahiuve. Hichun i society u i dam thei louna, minu tamtah in insung kilamkai tai. Hia chu minu ahung thaneina insung vang chu i vet le. Na, nasa thou e. Houbung jong hi minu athanei behseh le chochi chovai um jeng. Hia chu Corinth a khu Paul in ponlu kikhuh in ati khu tha. Chochi chovai bol jeh uva. Na jong chan ham. Greek chonna dungjuiya ponlu khuh chu kikhuh lang thu sei da nati. Laiya kasei doh nom chu neneo, najipa jabol e. Tunia na ngailutna hi, na lhun teng le jabol in kati. Tunia chu melhoina a na kidei hin jong hi maithei in tin ama vang aji nei phat le jabol in respect him. Najipa naja le minu lolhing nei ding ahi. Khanglaite jong kigosan hilang a hin hung uvin lang lasa dingin. Tuijang khanglaite, vahchoi lasa dingin lang a hin abeisan um uvin lang. Neneo, tunia Pathen thu a kahin vailhahna, napa in, napu in, Pastor pa, achom thei lam pen a kahin sei ho hi, nateh thei toh kahin ching jing in lang, minu lolhing hung te dingin, Pakai Pathen in phattheina boh in tin, hiche ho jouse chunga chun, Pakai Pathen in nahin mangchan tin tuin, houbung chairman pa in recommendation hin simdoh in tin, hin pedoh in tin, khanglai ten la hin san tin, chujou teng le ken phattheibohna taona kahin nei le, phat chu keiya langa kona hung kichai ding hitante. Thu tam tin sei louvin, commendation simhatna hin nei kate. Office of the Tuijang Local Church, Tuijang Village, Churachandpur District. Date 3 November 2023, seiphatna lekha. Tuijang Local Church Nungah Kha Meeting, alias Neneo Khongsai, DO, daughter of Pu L. Lekhopao Khongsai le Pi Ngailhing Mary Khongsai chanu, chenna Kimtheng Rodan dungjuiya kilneina ding kigotna nei, aneina thu ahin, Tuijang Local Church Committee in ahung achungchang thu hi, kholkilna le kilnei, kholkilna akinei jin, Rodan thenga, ajinei mona ima akiphon ahi. Hitoh kilhon chun Tuijong Local Church nungah Thanlienkim alias Nene Khongsai hi hou dan thenga kinei thei ding uvin nom KBC Church kona Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kikhutsuina neisah dingin Tuijong Local Church mipi koma kahin nei tauve. Houbung record dungjuiyin anoiya hin mintheng biodata detail ho jong kahin peuve. Biodata detail, name Miss Thanlienkim alias Nene Khongsai. Father names L Mister Nekhopao Khongsai. Mother's name Miss Ngainilhing Mary Khongsai. Date of birth 7 March 2000. Date of baptism appoint 25 March 2018. Date of baptism 25 March 2018. Baptist Minister L Reverend Khunkhulal PCA. Houbung Thelen, Pa Tongminthang Mate, Chairman Tuijong Local Church, L Khutinthang, Pastor Tuijong Local Church. Hitoh hintin chule, chulaiya ama lekha an kitahna, lekha kitah toh hin, hiche hi pedohna kanei hintin, Pastor pa, hung lah peh in. Khanglai ten vahchoi la hung sa o. Neneo lhahna, mun tin chejou teng le phatthei bohna taona iman khom u le. Chejou teng le chun anu in, atehpi le atehpu koma amonu hin ahung pehdoh le, tunin kiho phat intin. Hiche le ahung ho kan pehdoh ding. Youth Fellowship te ho, Neneo, avangphatna ding le phatthei achanna dinga, vailhahna nasah jeh uvin nangho jouse jal in Pathen kathangvah ahi. Neneo, Tuijang Local Church in kahin vailhahna nom u, kahin simdoh nom e. Chanu Neneo, nakeng neina, nakeng neina insung ngailu minu hung hin lang. Najipa lunggel hetthem peh le, jaidam them mounu le minu hung hin. Phuba la nom mounu hilou ding le, thohhat tah ngaidam hat minu jindot them jal hi dingin Tuijang houbung in kahin vailhah nom u ahi. Tuin hichea houbung recommendation hi houbung lamkai pu in pe kate na. No, bong na thei phan in na na ni ta. Amen. Neneo, chanu chapan nasa hen, damtheina nasa hen, nei le gou in nasa hen, nachilhah ten Pathen hetna, chihna, thepna, pilna, kitahna, damtheina hin nei jou hen. Gin le ja hung chang minu hung hin. Mon um mounu le minu hung hin lang, nahinkho lhung keijin Pathen in na umpi jing tahen. Tun mipi jouse ibonchan dingdoh ute. Neneo dinga ina tao diu ahin. Vangbohna, lhahna itao diu ahin. Ken phatchaina, taona, maicham lhanna kanei ding ahin. Hilai hin hung bolpeh lang khat dilsu ding ahin o. Chujou tengle anu in, che kichai chai le anu in, atehpi le atehpu napeh doh ding ahi o. Nasei thei um jongle nasei thei hi. Na, che a che. Langa hin, langa hin hung in jeng tapoi. Langa kon hin dilsu hin. Anu a hin, to hin in. Van Pathen, Neneo, anu Oisinga, Tuisih a, ahung kijil a pat a, Pakai, mihem a, umpi a, asen atui a pat a, Pakai, tahsa le lhagao a nangin nahin vah a. Tuni a, jinei doh thei ding le, keng nei thei dinga, Pakai, damna napeh a. Nangin natundohsa, dinmun a, kichenna thei, suhbulhit dinga, nangin nahin khondam, ti a nachin jing jal in, Hepa, Christian minu hina kun chena kasei a, Neneo a dinga, ahinkho a, achin jing a, lolhinna, vangbohna, achanpi a, agenthei ni, alhasam ni jong atel ta a, akipa ni jong atel ta a, o, minu lolhing, mounu lolhing, hung hithei ding, Van Pathen, achunga hin natha, kilahsah jing ding, Hepa, chanu chapan san lang, nei le gouvin san lang, damtheinan san lang, o, Pakai, nangman genthei ni jong nahin vil jin lang, namai bangin salvah jingin lang, genthei nikho, lhasam nikho, Pakai, aji toh kitoh lou nikho jongle nangman nahin bel jing inte. Pakai Pathen chun, lhakang louva nakup jing a, nachin jing dingin jong nahin Pakai. Ijakai chunga loupina, chotna nangma hung changin lang. Pakai Pathen chun, adalhah anu jong, Pakai, umpi in lang. Asopipa jong, Pakai Pathen nangin phatthei boh in lang. Hitichun nangin umpi, phatthei boh dingin nangin Pakai. Tunia nalhacha lah a, ahanmo pen pen le themlou pen, mi chonse pen tah hijongleng, nachapa thisan a Calvary a neichohdoh jal a, tunia Kin thengbol thei a nei koi jeh in ka kipah na min ka thangvah e. Pakai, Tuijang houbung hi lhahsamna lentah tahsa le lhagao in lhasam um jongle, na lhagao a nei hil jal uvin tukum in mou ni, chong mou ni ka lhadoh tauve. Hijeh chun na min ka thangvah e. Tuijang houbung nute ho taona na suhbulhit jal a, Pakai nei sanpeh jal uva, chong mou a mi lhathei a ka um jal uvin, mi nute ana tao jing ho jal in na min ka thangvah e. Tuna hung kikhom jouse, neneo phatthei achan na ding, adam theina ding, ajineina alolhinna dinga ka taopeh nau, Pakai lungset in nei sanpeh uvin lang. Tidam ludam pe, nei le gou in sa e, damthei nan sa e, chihna le themna in sa e. Agenthei ni le hung vel jing e, na mai van salvah jing e. Pakai Pathen chun, o, ahinkho lhum kei in ching in lang, alhunna insunga dinga kipana mounu, lungmonna mounu, tahsan thei jinu hi ding ahi. Na jat le jousen ka tahsan nau gom koma ka taopeh nau nei sanpeh diuvin nahen ka taovin ahi. Anu len in ahin koidoh maicham hi, Abraham maicham, Isaac maicham, phattheina lou bang e. Neneo a dingin phatthei boh in lang, alhunna dia dingin phatthei boh in lang. Pakai Pathen in na vil nau maicham hitahen tin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in neneo phatthei kahin boh nau le maicham kahin thenso nau chunga lungset in ka chonset nau bel uva nei sanpeh diuvin Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Aji ding pa hung ngai. Hung thei talou na. O, tuti le tu nanu in achanu hi, amounu hung pe, hung pe lou din, pastor in, lekha ho kapedoh tan, tuin anu in, atipi le pu ding, amounu hung pedoh tan, pa mo, amounu kisan ding. Hin na lo ham, ya chu chi ona. Ne, kai. Tunia pat a hi, anu in nan pedoh hin dei tan. Nahon nadei a nathum uva napeh uvin, min mo nanei le anu namo talou diu ahi. Damsel uvin lang, na insung u Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Chuchu keiho, kei phat hitan tin tun conductor pa khun aphat jouse nape taute. Minister pa kona, Pastor pa konin, mounu tilkhomna le mounu maicham sempehna, akit dinga, phat te ho, manchai ho kilhonin, phat apan, nachal kit u hitin. Tua hi houbung te phat hung hi ding ahitan. Houbung te phat na hin, amasapen in, local church houbung mite le, houbung a kon hin tin abang le, nute, jou teng le, khanglai te, chu ban ban a hung kitoh diu hin tin, jou teng le, Game Village langa kona, houbung mipi thakhel a houlim thei, nama le, ama chu phat in ipe diu hin tin, tuni phun lah bang uvin amasapen in, houbung ten phat in kile in tin, ama nan kilah chai teng le kei hung bel ding talou va. Nute, aban le khanglai ten phat in kilah pai ding, Pakai min in kahin ti uvin ahi. Kipa umin, hitabang phat pha, phat hoi, Pathen in eipeh uva, tuni tabang golvah loupi tah te ho imu thei jiuvin amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kipa umin, hitabang phat hi kimu ding ham, kimu lou ding ham ti hi lungthom hao tah in ana kium in, hijongle Pathen henga kithumna kitaona te ho Pathen in eisanpeh uvin, tunin jong igamsung uva jat chom chom in kijotna ho, ahilouleh kiphilna ho inei uvin, hijongle boina ho umlou beh a hitabanga program te ho ichelhahpi thei u hi kagel le imaho chihna le themna vang hipon. Pathen in eipui, Pathen koma ithumna itaona te ho Pathen in eisanpeh jal u hijeh in, avei in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Kipa umin vangpha lungdam kasauvin, Game Village lang, hello, boilou hen lang, buina ho umlou hen lang hichun, hitobang phat ho in kachan lou diu ahi. Buina ho um le, hitobang phat ho hi kihon kahung chang pha uvin ahile, langkhat a kagel in ahile, kipa um jong kasan, langkhat a kagel kit le kipah lam um jong kasan. Ajeh chu, ajon Pastor pan jong ahin sei tan. Tuijang houbung sung hi mi jong kalhom uvin, houbung member jong kalhom uvin. Kin le dong ho hi kinei ji ding le hin, dei bangin thil ho hi akisuphal jou ji poi. Hiche hi, Game Village lang chu hichun, houbung le, ahilou le ipi ham thil le lo ho jouse navah tah a um ding ahin. Tun jong, thil akibol vangin ilung anom poi. Ajeh chu bolkhel um khat ham, bolhing la um khat ham, mi ana se thei ham ti hi, igel a hin kiphalamna lentah kanei uvin. Hijongle, tunin, in neite ahi, chule, amote lang ahi, mopa langte lang ahin, avatna pa tampi um ding katahsan in, hiche hi, Pakai jal Pathen mina, ini hethem diuva, Jesu mina pinna kanei hitin, tumasang chun, pui hung kipat a kon chun, hitobang hin kihon jong khat ani hauvin, ahile, gelphah lou beh in, anu in khatvei, committee ho koma hitobang bang, houbung kobung hitobang bang, kin hin kanei diu ahi ati a le chun, pui lai hi bang chun, langkhat a igel a le, hitobang chan bou ho, hitobang phat ho hi koima behseh chang lou ahin, kagel a le, kakipah thei mama uvin, nei le neilou, lou le pui le puilou, thil chom, jou thei chan a pan la ding katiuvin, pan kahin lauvin. Local committee ho hi, houbung member ho jouse kahiuvin, hitichun, toh thei, bol thei ho hi kahin bol uvin ahile, tunia hi adilou a kahin bol u ahi jeh chun, hiche jong kasei ma bangin, bolkhel jong um nalai ding ahin, hijongle hiche hi, in neite lang hen lang, ahung vaikun lang ho hijongle ini kihethem diuva, avel a temna kanei hitin, chule, hitobang phat ho, hitobang program ho hi kanei teng le houbung hin, vailou a kana semnau, kana kuel a, kana kihouna ho, hiche hi kihon kajui uvin. Aban jong bol be ding iti jongle, kibol be theilou ahin, ajeh chu kivaipuna, kivaipona kinei ahi jeh chun, tunin, tu hijongle, hiche langa cha kiom a neh thei hi houbung in, kapan thei pinu chu ahin, chule property ho, ima jouse hi hitobang a hi houbung in avatna pa hiche hi, houbung in, kapan thei nau ahin, chule, nineo hi kihon houbung in achom beh in, present khat kabol nom uvin, hiche hi, nineo in, tam hijongle Pakai mina neihung lahpeh diu, neihung lahpeh diu tin, hiche hi keiman pehdohna hi kai pen kate. Atam pon, asum a chu dangka 10,000 toh, cha toh neh thei ti chu houbung in, kapan theina pinu hung hin tin, kasei ma bangin, gal le tol lai hijeh chun, dei bangin jong chi le vale ahahsan, avatna pa, ahilou le ipi ham, alhinlel, bolkhel, bolhinlel tampi um ding katahsan in, hiche ho jouse hi, aum a jongle, Pakai mina ikihethem to uva, athupi pen Minister pan, nineo, Pathen henga vangthum pehna, pehdohna inei hiche imbol thei pen u hi, ahi pen in tijeh chun, seikhel, seilhinlel, bolkhel, aum a jongle hiche ho jouse Pakai mina ikingaidam diuvin, kahung taovin, tuhin abana, Women Fellowship ten phat hi kilan din, abana chu ten phat hi kilau le kipa mi, ima phat, chan chan tan hi kipa. Kipa in tuni phat. Phatchoi eimusah uva, lhasetna ina tauvin. Gal a tulai hijongle, gelphah lou lam tah in, ti ding ham, kipa um tah in, tuni kin loupi tah bou bang mang kei jeh un, Pathen thangvahna ipeh in, adih in, nute tohbon'na noiya, taokhomna a ana kigeldoh jong houbung sunga, houdan thenga, chate ho, khanglaite ho, si, ahung nei theina dinga kana thum jing nau chu tuni hin, ani vei channa a, Neneo in jong, eisuhbulhit pi tu uva, hung pan jeh u ama chunga jong avel in kipa thu iga phong uvin, nute in, kana chepi u khat chu, bel kana pe u ahin, tu hin, buina bana, tu hapta kah a hin hung bui son jeh hin, abel chun kana pe thei uvin, tam hih jongle, kipana jal a, eisan peh uva, ama in, nute in, achunga kipa, thilpeh kabol thei kham mo, chu, hung hi jing in tin, khatvei simdohna, presented to Nungah Kalneikim Khongsai by Tuidang Local Church Women Fellowship, chu hung hi jing in te kei khat, Neneo hung ding in tin, hung la. Amasa in tuni hun hoi hun manpha hung petu hi Pathen in phat masa a, tunia Tuijang khanglai sunga, nungah khat kipei dinga inei jeh un Lalpa min kangphat a, chua kipei nu chunga jong kipa thu kahung gen a, Tuijang hi khanglai jong tomcha kihi a, chinglo hatah tah ahi, olo lam kipoto hi jeh in, deilam in jong Neneo hi, hun sotpi ana kium khom jong ahi jeh a, buai a pat a, ama jong lama hung pot thei ahi man a, hilai mun a hung sukhom thei ahi a, Lalpa thilgon le jong hi in chin, kou Tuijang khanglai tia dinga jong hamphatna khat hi chi kangpon tia ding hi a. Tuijang khanglai sunga hi, hiche dan a, dan siangthou a, kinei ding, ahilou le, kinei ding, pasal nei kei ding a um a, iti kou kana bol ding uva chu, tah khat toh memento kana pia jel u ahi a. Hipen hi tuni in, khanglai ten kahung bol diu a, naoten, te hung toi diu a, atlou tah le chunglou tah a hung kibol te, Neneo jong kipah tah a hung sansah ding chih le, hung bolna kahung nei ding chin, ken khat um ding ngai kahi. Memento hi khat vei, simkhelna nei. Tuijang Local Church Youth Fellowship, Sana Khangthatna, Miss Phalneikim alias Neneo Khongsai, daughter of late Mister Nehkhopao Khongsai. Youth Fellowship na khanglai chan chiten houdan theng a kim nei thei dinga changmo dia houbung in lhahdohna le vangpumpeina nikho, tarik 3 November 2023, Friday a hung kineina hi kahin kithang-atpi uve, kakipapi nau le kakithang-atpi nau melchih a aum jing theina din hiche memento hi kahin peuve. With best compliments from Youth Fellowship, Tuijang Local Church. Date 3rd November 2023. Tia hetna kahin. Kei hon jo nau kahin kan kipa in. Kipa umin, khosung, houbung sung Tuijang Local Church, houbung a kona ibol thei chan u chan chu nei sah pang u hitin. Tun, akhonui kiti mai le National Game Village, Emmanuel Church, amaho phat ana pe le. Tabang khat a, eipiu ding jing Pathen ahi jeh in, amasapa Pathen, aman lang. Tuni, ikinu hi John lamkai ho jong, tuina houbung lamkai ho jong ahin seinauvin. Ahinla, ihet ma bang uvin, Gate Village houbung hi Emmanuel Church tia hi iminmo ana kihin. Tukum ihetsau hijongle, May date 3 nilhah thilsoh chun Emmanuel houbung hi Pathen houlou ho ti jeng u hitin, mipil hon ajan halouvin, ahalou jou pouvin. Ajingin khovahna sun han ahal lhana ana uvin. Hitobang chun tuhin houin ho, lim hung kikam ho kivet le pulpit seh seh hi kimu tan, adang imacha kimu tapon. Hijeng jongle, Gate Village a Emmanuel houbung chu um tu hijongle, tuni ivangphat nau kati nomin, hichun Tuijang houbung jong Pathen umpi houbung Emmanuel tho ahin, hiche lai mun a hitobang kin thupi tah le kin hoitah imansah u hingjing Pathen ahin, hijeh in hitobang kin imansah diuvin hingjing Pathen in ahin thangvah na man lang. Tuni hin kangaito le, phat thei ho jouse hi, i kilo le phadam, thumdam, thulou dam ti hi kangaito. Kiphot lam kasa thimin, ahinla, kiphot lam tah puma phat kithum laiyin, houbung te hon, Tuijang houbung te hon, Gate Village houbung te ho phat ipi jeh in jong, masang Tuijang houbung ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Gate Village hi, keiho jong houbung lentah jong chu kahi deh pouvin, mi jong atam deh jong kahi pouvin. Hichun Pathen in eipui dan dan uva, hung kikivai, hung kikivaipoh kihin. Hichun injo nam nute, an hon seiyin, Gate Village a nute ho taote u le. Khanglai na hi nungah gollha hon, kin theng a man a teitei kiu ti pa hi, hiche hi aha tup ding ahin. Houbung assembly akitoh ding jongle, nungah gollha ho hi ipi tile kin theng a, akilha thei dem, amang thei dem ti pa chu ahin. Hichun assembly teng jongle kiha seipen chu, hiche hi khat ahi. Gate Village a kivaipohna chun, koitobang nungah ham gollhang khat in hitobang kin anei teng le, houbung in asum a 30,000 podoh ding, chukit le nute hon 10,000 podoh ding ti hi kigonpi ahin. Ahinla tuni, isei bang u chun, ivet na hile, houin hi meivang asoh tan. Achung geigei la phel kit tauvin tu. Hichu houbung hi aumlou ahitan, hijeng jongle, tunia hi umpoi ta chu mo nga, thei jong ahipon. Hung kipon nona khat ahi jeh chun, tahlang lou apoimo in. Hiti hin tunia hi, Tuijang houbung in hitobang kin thupi tah ahin man hi, Emmanuel Church ho dinga jong kavangphat nau hin, houbung mite Tuijang houbung a dinga vangphatna lentah ahin, ichan u hi, ivet na hile Tuijang houbung a hin KG kiti le alep jep tan, amaho hi vangphat dih tauvin, hichun hiche hi houbung hi, houbung neocha hi ti jongleu, Pathen in aumpi khat, Pathen in phattheiboh khat ho, houbung chu ahi jeh chun, isa hoi jong le phat jong, Tuijang houbung Pathen in boh jom ding hen lang. Gate Village a kivaipohna hi, tua isei bang u chun, sum le pai lama chun, ana thulhuh chu ana kisem hita jongle, tunin, peh ding ima kinei tapon, hichun athoa chu kisei ahin. Emmanuel houbung a kona pehdoh ding jong aum tapon. Nehnem in, tunia hi, houbung mite ho, houbung mite ho, ihin belna pau hi kakipah e tia hi agelpi louvin, houbung luite ho chu pi ding mai kanei tapouvin, hichun kin boi tahtah, tuni kin khoh tahtah nei jongleu, na ngailutna jal a, ban lah ti lah tah hi hung doh a, tunia hi nang mu mang tin, hichun hiche hi ka ngailutnau sangpi in, lah ti din ti chu nehnem koma itin nau hitin, ipi jongle tunia, houbung, Emmanuel houbung ho lang hi, ngailutna neitah a hung hiuvin, tuni tobang kin um a hung, Emmanuel houbung ho, mi ijat ihung doh ham, hichun i umnauva, khat le hung dingdoh soh leu hen phatpi, Emmanuel houbung ho, mi ijat ihung doh ham. Emmanuel houbung ho, nu le pa ho jouse koi a lou, Emmanuel houbung ho. Pa mi, to, Guwahati lama hung khun. Akiumin, Shillong a akiumin, Delhi a akiumin. Mun tina kithei thangin. Ahung nom man jing chu kin, ahung nom thei tapouvin. Hijongle umna cheh uva nei nom dingin. Taona nei cheh inte ti hi, kilemna u ahin. Nehnem hin khu, tudon a hin, houbung miten, kahet kha bou, hin sei u leng. Emmanuel houbung, houbung neocha hi vanga, strict a, kivaipoh houbung khat chu ahi. Hichun houbung sunga jong lamkai, ahilouleh mopo ding hi, neh theng lou kiti le. Talap ne ho, khaini ne ho, ahilouleh lajan ne kiti chan ding hi, houbung sunga mopohna kipe poi. Hichun, Adeh in Sunday School lampang jong hi khohsah, akikhohsah pen khat chu ahin, Sunday School a oja ding ho jong hinkho kituh mangmang ding, neh le chah kituh ding, ti chu ahin. Hiche lah a hin, oja ding kilhon a le, nungah langa, neh le chah kituh, chule character hoi, chapang in asuse lah thei ding ti hin. Akivel nei le, Neneo jong hiche lah chun, khat ahin, hichun ama jong Sunday School a oja in, akilhang in ama hi Sunday School a oja pi jong ahin, chapang ho ngailutna neitah ahi la, chapang ho boipi khat chu ahi jeh chun, tuni hin, nidang laiya, boina umlou lai a nang le school, Sunday School, school chapang ho jong tuna thanom tah pang diu ahi. Hitabang a, Neneo hi, ipi hijongle. Hiche Sunday School oja pat na hin, ngailutna neitah le heart and soul a hi pang ahin. Hichun ama jong hi, houbung sunga mopo khat ahin, ipi jeh ham itile, tua isei banga chu character kituh khat chu ahin. Tuni tabang kin in nate o, kigel a hile, Neneo character a kona Neneo in, anu thu angaiyin, apite thu angaiyin, apute thu angaiyin, insung nu le pa thu angaiyin, houbung thu angaiyin. Houbung a dingin ama hi nunga imacha umpon, seikhat nungah khat chu ahin, seikhat chapang khat chu ahin. Hichun Sunday School a jong, ama tabang nungah dang dang jong, nungah hinkho kitup tah a, manga oja jong, ama tabang hin, chujongle, hitabang a houbung in jong, hiche hi, tabang dan thenga, bol ding hi hatup a kitupna chun, houbung a hin, ningkum a kipat chun kahin nei pan nalai uvin keiho hin. Aban ban a ding hung dang kiti le boina ni pha jeh in um thei tapon. Ningkum tulai phat lang chun nungah ama tabang mama khat kana lha uvin. Tabang a chu kitup chet hinkho theng mang khat jong kana lha uvin, tukum in jong. Ningkum tulai phat mama hi kit in, tun jong nungah Neneo, hin theng in, na thei kit uvin ahile, Pathen in kipuina khat ahin, kipah lheh jengin, tunia Neneo in tabang kin ahin bol a, sah le lhang a kona jong, eiho in sukhom uva, tem, kimuto thei talou jouse tunin kimuto thei uvin. Hichun nungah Neneo hi kipa umtah, ipi jong le seimat umtah ahin. Tuni kin u hi neneo dinga jong lungneo na ding aumpon. Ipi jeh ham itile Emmanuel Church a artist ho jong thanom tah in ahung uvin, ahung pang uvin, injong nu Tinvem in phat ana tan. Abana jong nungah Nunnem Sitlhou ahin, chule nu Ava Posa jong aban ban a ahi, Emmanuel ahi. Artist sese kisi, tuni nasa ding kiti henlang hile program in ajou lou ding ahi jeh a chu. Avel jong tamtah um nalai ahin. Ahijongle kum a hung kilhen doh ahin. Nungah Lunnem jong hi tutua hi Bible student ahin. BTh achai a tua hi ama M.Div abol lai ahin, injo jongle la asah ding ahi ama jong hi. Nungah kitup poi tah khat chu ahin, seikhat um nungah khat ahin. Tuna tabanga Emmanuel houbunga artist ho jong hilai a pan hung la thei u le, kiti jongle, nu le pa dang dang hon jong hilai a in upna vang ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, hichun tabanga nungah pha, nungah hoi, akit le, nungah chingtah ti hi, hinkho kitup keiya mang ahin, kipah lheh jengin, hitabang kin khat man lou kiti hi thil neo hepon, thil leng ahin, mi jousen atuma tup jou lou thil khat ahin, tunin, anu hi Nu Mary in, taona, Nu Mary hi taona pang loi, taona mang hak loi. Jat jongle tao kho ding ho khosa lou. Tabanga hi minu khat chu ahin, Pathen bul mi khat chu ahin. Ama hi tabanga Pathen abul jeh a kona tuna hi acha in. Tabang kin loupi tah amu ahi ti chu a result ahin. Hichun Nu Mary jong Pathen bul khat ahi a, achapa achanun seingai tah a hitabang kin ahin bol doh te ho jong hi, anu chunga jong kipa thu isei uvin, aneneo jong, tunia houbung in phat chomcha kahung lah vang achunga kipa thu kahung sei u. Hichu hin tin, hichun, Jinei na nang jong, nachena vangpha nang, Pathen in phatthei naboh hen lang, chanu chapa nasa hen lang, neinu bou in nasa hen. Emmanuel houbung miten nachunga kipa thu kasei uve, kati le, chulai, local church sunga nachilbol phatna te ho chunga, Emmanuel houbung mite hon nakipapi uve ti kipa thu kasei na hichan chu hin tin, seilhing le seikhel lam le kingai amu tin, isei ti chan hichan chu tante kit e. Kipa umin, Emmanuel Church a kona kipa thuseina le Nelpohna te ho, hichan chu hitan tin, abana chunga hin vahchoi la sa dingin, Nu Miss Nene hitin. Hichu chun mopa, molang kiti mai le, dingdoh in sei lama ahung lhung jep lai pon. Ahe khalou lai, amu khalou lai jong i um diu tahsan ahin, imu nom soh kei diu, ihet nom soh kei diu katahsan in. Hichun hin dingdoh sah in ti ahung request hung jeh chun, mopa Thangboi khat hin dingdoh pi kipa in te. Kipa umin, mu soh kei tau suna. Tun, Pathen vahchoi la sa ding Miss Nunnem i kou tauvin. Amasatah in hitabang gal le tol thina manna lah hijongle kaloinu Neneo kin damsel a hung musa a Pa Pathen ahi jeh in amasatah in Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni nikho a kilhonu Neneo hi high school a kona kahung kaikhom jing hon ahin. Hitabang kin loupi tah nei hi kahung kipapi mama in. Chuteng jongle tahsa a gel dingin tuni nikho hi ama dinga a insung mi adalhah a, insung tha ajot ding ahitan, lunghel jong um intin, ama dinga lhasetna nikho jong hi maithei ahin. Hijongle lhagao lama vet dingin Pathen phattheibohna le tahchanna khat ahi. Ajeh chu hitabang kin hi koiman aboldoh ahipon. Hijongle ama hinkho a kona Pathen loupi kiphondohna khat ahi jeh in ama jal in jong Pathen kathangvah in. Chuteng le amaban ajotna a, agenthei ni ahahsat teng jongle Pathen songpuma akalsong jing theina dingin, kei a konin best wishes chu kahin bol hintin. Pathen vahchoina dingin, Chungmangpa vangbohna jal in ti lang sange. Jesu le, na sing sung min tuni ka hin lhau e. Pakai in na hinkho lhung kei in na ching jing hen. Damlai ni kipana na jui hen. O von choi nei um nu, lenkhom lai a lang e. Hinlah Pathen thilgol na sana khang. Chamden thei hitalou, houbung le i gamsung. Chimit dan dalhah thei hitalou. Na sena koi ang laiya, chutin nei louvin ta, jing o. Chun le jan, Christian insung nom chu hin simu tau jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hi. Na keng nei hamjang pha, cha lukim hin hingin, hamjang pha na pheison lam tung hen. Na sena koi ang laiya, chutin nei louvin ta, jing o. Chun le jan, phattheina dong, ka hin lha ve damsel in. Na keng nei sing sung lai, sumai lhai sel jingin, na chun le jo ngai bang, te le khang jong. Hinkho lhung kei a ding, na ji le na chate. Chun nu pha, ji pha ti na kou hen. Pathen vahchoi lang ngaitah isah diu nunga, Nenem chunga kipa thu isei uvin. Houlimna phat ahung hitan, houlimna phat na hin, masapen in Village Authority te ho phat ana pe masapen uvin. Chujou teng le Village Authority te phat ahung kichai chai le, pute phat ahung hi ding ahi. Abana gotsa, ana len kesa uvin tun, Village Authority te phat ana pe uvin. Masapen in, hitabang hung hoi le hung manpha tah, Lalpa Pathen in ahung pe jal un, Lalpa koma kipa thu igen masat penpen u hen lang. Nacheng le ahung khom sopi u le nao, Neneo ngaina jal le ngailutna jal a hung tahsonpi jouse chunga jong kipa thu kahung gen kit hen lang. Kou Tuijang te hi naopang cha khat khat min, akou tom lama jong naopang cha cha min kahiuvin. Avaipo hi. Akhosung jong gen ahile, mi khodang toh te dinga jong, bange, akholen jong hilou. In tomcha kihin. Hijongle Pathen hepina jal le lungsetna jal in, kou tom sung hen lang khosung hile, kingainatna, kilungsetna te aum a. Boina hahsatna tamtah um jongle, kin le dong te hi, ahi ding bang tah a, Pathen in amusah jel jeh in, Pathen koma kipa thu avel nena kahung gen kit jo na hi hen lang. Kei jong hi mi banga thugen siam ahilou ahile, ami lah a houlim siam jong kahilou jeh in, thu tamtah jong kahung gen cheh ding a, ka thugen ding hi kipa thu lam chauh kahung ha gen jo ding hin chin, adang dang sangin. Hucheng le VA lama kona hi bol thei, sah thei jong bangma kanei khol lou u. Khoten lengten toh kilom lom a hi kou jong hi um kahi jiuvin, Neneo te insung lam mi, insung mite hen lang hucheng le, akou tom lui, chumi ni Game Village lama akou tom te hen lang, tua akeng neina dinga akou tom te hen lang, insung mite hijongle, nang nei hetsiam diu ahi ti hi, kahung ngen utna hi kit hen lang. Boina hahsatna gal le tol umlou laiya jong kijong kha mama ahin. Tua gal le tol ahung um dehset le, VA te jong hi kaboi, kaboi un. Jani tah in meeting kanei nauva, area lamkai te in, thingkho le malcha, jou khat khat, nou khat khat natan u ahi, nung thah diu. Dar 12 masanga nung thah diu ahi achi le. Opu in jong, kaboi mama uva, achi jeh a jong kha mama kahi jeh in, nahetsiam nau, kahung nget masat jo na hen lang. Kakipana chu ahi, ahile, adang ahi sia. Hibang Tuijang neocha khat, mite dinga jong simmo hoitah, ahilou ahile, bel dinga jong bel talou tah te kahiuva. Hima jongle, Neneo le a insung miten ahung bel uva, kou tom sunga hitabang kin loupi tah te ahung manpi teu ho hi kangaito le, Pathen loupina tang hen lang, hucheng le amau chunga jong kipa thu kagen hi hen o. Bolpeh thei, sahpeh thei jong kou tom lam hi hen lang, ahilou le khosung lam hijongle kabol thei seh uva, kabol doh jou seh uva. Ajeh chu, atengte jong hi mi banga akham nei, ahaosa le umlou, jingsun jansun ding kihol tom ngen kahi jeh uva hin, aum bang banga hi khosa mite kahiuvin, eiho chunga hin Pathen in, kamitmo nau le kachil louna te tung uva jong aumpi tou u ti hi kamu jeh in Pathen loupina avel in tang kit hen lang. Neneo in jong, Neneo toh jong kipolkhomna jong sot nailou a ahung lutset pei diu chi mai le. Kava ngaito ahile, vangset um khat jong kakisa in. Ajo in, Game Village lama kona, ami hoi dan le, naopangte chilkhou tua apang thei ho hi kava ngaito le. Eikhoa jong man thei, themkhat beh hi kimang thei nalai hen lang, kijang thei nalai le chi hi, ilungdei bang ahi a. Ahinla Pathen lemgot toh ei lemgot hi kibang lou ahi jeh in, Pathen lemgot dungjui a kikalsong jo ahi jeh in, Neneo in jong aking neina a, ham vangpha hen lang, insung mite khotoh thei ahilou ahile, aking neina munte mi hehpihtu hung tang thei hen lang, Pathen in, tuin, Koutom, kho sunga VA te in bangma bol thei si jongleu, kagenpi u chu, kouin, bang e, phatthei kaboh ban uva, aphatthei tang ni jong ahi, tonsih ni jongle, Pathen in kathumnau le kataonau te hung sansah jo hen lang, Neneo hi, maban a vangpha tou jing hen lang, ji le ta, aneina te, aneina, vangphatna in Pathen in umpi jing tahen ti hi kahung gen doh u hin chin. Mi ngehna dol a gen ding tamtah kinei jongle gen theilou, sadoh theilou akihi jeh in, kihesim cheh neo cheh hijong hi atopna kahung gen doh u hin lang, gel khel gel ba um le Pathen min in, hung na hesem un ti hi kahung gen ahi, kahung tanpui tan. Phat aban ana chai kit u hitin, tun pute phat ana peu hite. Kakipah e. Amasapen pen in, eiho jouse eigamsah ma, tuni nikho phat loupi tah mangkhom dinga damthei nei Pa Pathen hatchungnung, ibonchauva thakeh kit dingin thangvahna vahchoi kape. Itobang kikhopna, Assembly man, mipi kikhopna kiti. Hiche hi aphatna khat chu. Hiche hi ahiloule, kilhah nen lang mun pa nen lang. Ipi kikhopna chu jongle, kikhopna chu jongle, even thi geiya kikhop ma le mi kihe. Aphatchomna khat chu thotho e, akicheng teni sese dinga phattheina se, phatchomna se, mipi jouse kimuto le kihetna hi, hitobang phat pha ipi Pathen loupina chu kathangvah kit e. Kei Neneo dinga, Kholnengkim dinga, katunu a min jong, kum 7, kum 8, kum 10 lang kimuto behseh uva, amin jong kahe. Kei hi, kamin Moses vanga Neneo dinga, apenna te kahi, kati te. Mary nu hi, mo ahin, keiho cheng kahi. Ahijongle la, apa pu dia lung kito lai. Mo a cha chu Mary. Ale Mary cha chu Neneo pa ni. Kiti chu. Ahi pu na hi kei hi. Iva kimu bang ve. Cha hi Thangboi kiti ahi. Neusin Thangboi hi ni lo kai ni ti. Kei chu Thangboi. Ka nu ni lo le ka chapa na ngai ta na. Ahin pen lo le. Han ko lo la chu. Ka u pai wa. Ama hi ni lo. Neneo na Kholnengkim chu ama hi ni hi. Action pa ni. Ga le to la ki kan. I pa ni hung thi, ka pa leo nan kai ta, i ka mi ni, do je le hin Thangboi ti kilou lou hi. Ai. I kan ti ni kilou lou. Ya ka hi che na la pa lo Thangboi ni sa ni Thangboi to si le ti. Do je le kai ti. Mi jong kilou la nga ngai. Ka pu te le pu, na kipa pi. Ama chan han na pha ne le. Japi ka ne ta do ni ni sa hin ken ka ne yo ma meaningful. Oi. Eima le ken ka chu ko lo ma le ko ni ya na. Apu pa ka ni. Thangboi ma ka ni. kipah le jing e, ani ke. Mi kithat gam ta, kihal gam ta, more koi ta, ya kichen te te ni ma ni chu. Kichen ni jawan pi ta, kichen te ni jawan pi. Kichen te te ni ga le. Meithal a kikah kichen te ni an ko le ho si kipa ho. Kipa ho ta he. Amani chu kipa chu ta ho ni gam se ta. Tuni cha hi, ala ka si te se. Kei chun japu ni te ka ha te ni na. Japu te ka ha te ko ma ni. Ka kipa te se, tuni cha kei ta pa na ko ni chi ni na. An ko ko ni. Lamkhat na i kipa lo, lamkhat na i kipa lo. I kipa chi ni. Kipa ni ya ni pon chan ko pe ni te na, ala ko ni na. Ka kipana chun kim jep ni. Phalnei kim ti hi. Ka gel chu bang le, nan sei khat ba. Keiho sin pon, keiho pon, ko Jesu, ko Jesu lam ka ti na. Jesu ka mi pon. Ka Jesu pon pa, ka mi pon. Nan ko ra le. Best argument, mi si ko ba, ka kipapi le, nan ko kipapi le, nan ka hung le, Pathen, Pathen. Asa kum jong, jam jam ka. Ai, chuma, ko ta. Na si ko ko ko. Kei chen. Ko ta le. Koi na mi han ok chani di. Ahe masa na. Nan si ko pa pa, tu pa, ka kipa le ni na, jing hen na, koi ko. Koi ka si le ka pa na ka le, ni ti ho. Chak ta si ko ku ya ku ni na. Ihe sa ni ti sa ni, tam si jam ni ti sa. Lo na chu ni ti yo, ti ta sa. Ko si ni ta ni ti sa ni. Pastor kun pha ti sa. Nei lo ta ni sa ni ti ni. Ati ni, ne ne ka ni. Hiche ko ni ko ni si. Ata pe ba thu hi, kimo se ko. Pathen ni kisi, ni ko ni ko ni. Bil ba ta ba ni ba. Te se ni bisan benglam, sini lo ku ke tina. Benglam. Te ba su, ke kisi. Wala ba, kisi ho ni, kisi ka ku na. Benglam yang ba ni kisi kisi. Ka tu no ne na, direct ki ke ki ka ho ke. Oh. No, pi e ne, na phrang ke ya su, na pu ke ya su. Nem ta ta ni. Ke hi ta. Ka lungset wa, ka lungset ne. Na ma tu na, how to please. Ipi tu pastor, pastor pa ni su ke ya. Na ma tu te ki pastor ni ka ni ni ko ne ya. Ne ji pa se se ji ne ni na ne su na fe ni. Na program fe ni. Ka tu ni na ka hin ne su. Ve. Phalnei kim ne dia ding chu. Amasa Thangboi ta di pa ni chu. Thangboi. Thangboi chu amel a ni le hi jing tin. A character a ni le hi jing tin. A themna chin a ni hi jing tin. Ala guitar ni ala, ala sa. Ni le ya hi jing tin. Ala ha ho se ya hi tin. Se se ko ipi a ni le. Ipi a ni chu se ko ni ka he chu. Ni le ke chu na. Ama pa. Thangboi na thei ni dan chu, Pathen mi hi dan, a character hoi dan, a khankho hoi dan, a nu le pa a lungset hi dan, a hoi dan. Hichu na thei ni ka gingcha. Thangboi na nang chu, na hoi le dan a hoi. Na thei chu. A choncha na hoi, a khankho hoi, a ji ke hoi, lungset hi. Ka nu ka pa te khang lungset dan a hoi mai thei chu. Ai nang ni kihan ma ke ka pui na chu to ka sei. Ya, chu ken chom ta ka sei chu chu ni. Bu hi na chu sa kan ko ki jo poi. Ka dei pen chu. Pathen in pha sa e. A kichen nei hon tan. Sa la na nei. Masa. Na nei khap ka hon. Pathen lungset na pe han ki. Ka bang pu kam che. Adang chu, in chen lou che, i hao ki ka in tam ta um nai na, sa pe chen ding chu. Ahin ka hin nung ti nung ti le. Thilpeh gift, pe te sin ti hao. Ima chan pu chen ka pi pu. Hijeh chun, na pu yang ka le. Ima, konek la pa hi. Bol thei khop na, ipi pi ham, ai mera ra, iti wa ma lo le, ke su ke ka he pui pin na khat ni ham su. Am khat na na ka order a, ami na sim ki pa chu, thil thil lu sa sa na ko lo a, atu a si ma ta ka. Na present lo chu, kei kisei bou ma hi, ka present dan a ka gen mai ta. Ima cha na present ka tiu, ka sei ka ti he ko. Ken ka ken pi chi kam ti. Amasa Thangboi hi, na hen chu, na deicha, na deicha, na hen. O, ai, na ken ka na hen. Ai, na kikan ti. Na, na, ana, o, o, ti. Na, o, o, ni a ti, ti ka yan ti. Na tepi, na tepi damna lai a, na vang, na insung damna lai a le. Na tepi, na tepi, na ngailut ding. Ngailut tah a na ngailut ding, ka nu ka pa, ka da ha jong, amaho ka nu ka pa na ngailut. Na jipa na dei. Dei mai mai na jipa na dei ding. Amavang na ko ka. Ngailut chu na te na khan chu na. Achuti le, numei. Jinei ho hi, aphung achang, ama jong kipah sa hi chu. Ama, ama, jipa jing se, se, se le na. Ka fe ding hi, pan fe. Ka ti ding. Ngai tu da chu. Ka ti ya, tu la si la si. Ku chi te se le na ti, na ti tu no, ti tu na chu. It is impossible to rightly govern the world without God and the Bible, ati. Bible le Pathen thil vai, manu le se kivai ko hi, lolhing thei lou ding ahi ti chu, chu chi. Ti chu hi, Noah chanu Mary hung hi, Mary chanu chu, Nene hung hi, ani kan kisei le, tute, kei dinga, hung chai te hi, ka pen na te, hung te ni. Hung kile hi, kei ka te hung le si. Ai, miching te, na hi in, na hi in, ka sum sin na pu na. Hung sai le, hung sai kile tu ne in, ipi problem pon te. Hung chun, hung chun, hung chun, hung chun, hung chun, hung chun, ye, ye, ne. Ai le, ka hung, ka hung ki ni, ki cha, ka ki tu mo ai na. Hung sai le, hung sai chu ni. A kan ko ki tu chan man tu, man tu, ki ho, cham ke nu min din ti hi, i ki ne no. Ye, hung ni mo. Tuni mi, tu ko mo kan dong thoi na ni ta. Oi, oi, pa chu, bin chin che tu pa chu. Cha don ne ka ki lo tu ni ho ni chu. Ama ko yi ke, ken, ama no ke. Tuni chu, ama no e ke ke, ko no tin salam ka ko le, ami jo ke le, ko ke no le ni ko. Ama no ba ken, si. Chuti ahi, ani na ka pi lung chi bi le ni. Ka nu chapa ka sei ta. Phatthei na chan ding ka dei thu ka sei ta. Na te na thang na bol le thu ka sei ta. Numei lungnem nei tei ka taona. Appeal ka bol chu. Numei tamjo ajipan thusei ngam lou, ani jap jap ti, ani jap jap ti nei. Kam kei han ye bu. Te so ne si. Apha poi, numei sese kingai ta. Apha le jong nang liu, apha jong nang liu te na la ba hi. Ken thu kasei ni ka nuisat lou chu. Ken direct ti direct ya. Ka bol. Ani ngai ti ho chu, ka kisei pa le, ka kisei mo. Numei hi, ka jinu jong. Thu kasei le kan ko ten na ji na sa. Na sei le ngai ti. Example a mi. Ken ti la ji na kasei. Apa le na chu, ai ma ti ham, mo pi ta ba ku chu le ta. Ka kichat na jong chu. Ita ba le yo ke he, ji pa ta no, ka te nu. Ka mo no mai ta no, ke ni no, ko le ka ti, ti le chu. Ti ti ta so sang le. He ti tu na po ni na chi ni. Nang ka mi kichi san ka hin ta ni. Na le mo hung ni. A ho ka ni ka hung cha. Nun ne ma na. Nan ko yong ni. Nan na. Hichi chu na ko ni. Hichi chu ne na chu ko ni pa ni ji pa ni pa. Na te na khan chu. Ai te chu na. Na ya ko ni. Tulai mi le ha thi mo. Tam ta ho. Service na na te na ko ni. Anoi se. Phattheina chang hi ve ka mo. Ana chang jong le na. Tam lou, 100% a chu tam lou. Te na khang na ta chu, na pu na pa. Tabang ani ye ding. Ne hi pa chu, Christian ta chu, a ba nung si te chu, ipi, ka si hi ta, ang wala ai bang le, ani si to, yan le, ne hen ding khan kati hi ana, achihna le, nakichen ta, kichai ta, full free ta, chu program chu. Halungset hi jong chu, chuchu hi kichen hilou. Pasal pa vang hi ko ti tuni mi ko hi chi, kakin jong ahi na. Kichen chomcha pute dinmun chu, om hi ta le chom koi. Hung lu pa na kan khen ni ni. Chu thana kasei lou hi pute. Ina sei le chu ta hi. Kite la sei la ni ko pai ta apo lo hai chu ke a. Kol langa pai na bala pa kasei hi le. Abang kitu Moses un tabang ni la, tabang an un ding na. An hang mu jong le, hang pu ding. An lo pu ding. Sele na tam sele ha lo ti ni. Ka la pu la. Ipa pe sele bon sa sa ke a ke ni pa su ka pu ke ne pa jin ko ma na. Bang pa ti hang pa ti. Na pu ya tu sa ka kan si ni. Ke o hi. Se hi jong tu le he ti. Tuboi te kahi uvin, Samlong sunga Tuboi tu, tuna tu na ye tu. Tuboi te Samlong ko, ko ma hon kai. Ani, ani, ani mo kai. Athiam nung kim ka hon. Ahivangin, kasei nom chu chu mipi, lungset tah a, napi la nakipa ding chu. Tuboi ho hi, akichen kha. Mi chu mi ta. Ta mi ni jong na. Tuboi chanu chu, ana kichen pa chu. Chi chu mi chi thi ta tu hin tam ka thi ta tu na. Ama chu mi chi me ta ka la. Seng ka ting. Ko ka ta ma ka se on ko chi ni ta na e nga ka pin tin. Ni chen chu sin ka ting pi hong le. Ko ki sa ki ting. Nang na, tute hi na, tamtah tute jong le, Pathen min kingai lou hi, Pathen a dam hi na le, ti dam dam na, tute ni kicheng ni chung le, ni kicheng ho, Amazon chuti le, ni chung lou sa, Pathen min na dam ko ti ta le, ka ti pa e. Abana hi, monu te, monu pa, monu ni ni, ama chai chai le, Vangchoi la isahpi diu hin mu vang a chukut sa na min kin timin, tun monu pha ana piu hite. Tuni program te ho hi, kanu jal a lolhing thei ahi, ama hi, amasapen a katon lou ahi. Vangpha kakisa thei in mi hijat hi, bang thei na hi, mi mun thei jong le kanu, keiho insung mite ho, eingai a mi hijat hi thei hi, Pathen in eingai hi, kahet jeng, kanu te lang hi, kapi kapu te lang hi, Singpit kin te ho, loupi tah a, amansah jeh in, kipa thu kahin phong in, chule, houbung lui uva, mi tamtah te ho, hung thei jal in kipa thu kahin phong in, chule, hiche te ho, thangpo te ho hi, Ugo le tin khun sep u hi, boina jong le mi ama jong kin tamtah anei ding hi jong le, hiche te ho, jani pung 10 lang chan gei hi eiboipi in, kipa thu kahin phong in, chule khanglai te ho hin, lhomcha hi jong le, hita hi loupi tah a eiboipi jal in, kipa thu kahin phong in, chule, houbung lamkai te ho hin, chule, ahung ho, aboncha chu kipa thu kahin phong in, chu kahin sei in, a last a pen in, hiche meisa lah, tuisa lah a anu te ho eiboipi uva, kanu kapa te ho hin lang, chule adang dang ho hin lang, naboncha chung in kipa thu kahin phong in chu, chule kani kapa te ho jong, aboncha chung kipa thu kahin phong in, kahin sei e. Amasan Pathen vahchoi la sa ding hijong le, chang khat chang ni kasei nom in, tuni, gal le tol a, athi ding sa, Pathen in eiven uva. Tuni hi, keiho, Neneo ho hi houbung khat a song kou u. veng khat a jong ka um u ahin, aban le kei dinga ka chanu te ahi. Tarik 3 tuni a lha 6 chatna hitan, gal ka jam. Hitia hi, phat ho hi mang dinga jong kilet talou hi ahi ta. Pathen in hitabang phat phai chu hi, ka kipah mama jingin. Pathen amasatah in kahin thangvah in, chule hitabang gal le tol laitah hi jongle, dan lou in kicheng ta ti kihon lou a, Neneo toh loi kipa in Pathen min loupina dinga hitabang program ahin ngaito hon hi ka kipah in, achung hon a ka kipah in, hijeh chun amani jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule Neneo jong hi aneo a kipat in vang ka umkhom hi uvin, khanglai ahi pet in, houbung khat kahiuvin, aloi apai toh, koimacha toh jong akitomo jong kaja kha hih in, mipha ahin, aji ding ten avangpha uve ti jong chu kahin sei nom e. Pathen loupina dingin, von choi ngai um na kiang neina hamjang phan lang ti chu hin sa in. Vangchoi la isahpeh nu, vangchunga avel in kipa thu isei uvin. Phat hung hi chain lam mano ahitan. Houlimna khat le ni ingai diu le, iphat lou hi hung kichai ding ahitan, kongtho tah in ana tou u hitin. Tun, insung mite phat ana peu hite. Atou ho jong sot tah, atou khop jong tamtah i um ding kasa. Jong i program kichai lou hi chu. Tuni tabang hi phat sot tah hi. I kingai thei ding ahung tah hi. Moilai tah a, Pathen lungset i chan uva. Jing le thai le i ti a, hung ding doh o ti a. Masang in khut in hethem lou a, ngaito keu a lunggim tah a sun le jan a um lai tah uva. Hitobang phat pha hi koi le koi kipu tah a i man thei ding uvin. I Pa Pathen ka thangvah in ahi. Program ana kigot lai chun, tuni tarik 3 hi, eiho insung le nampi a dinga, shutdown nikho hi pa hi kana gel doh. Ana gel doh in lang le tuni hi kigong lou. Amasang ham, ahilou le ajong ham kigong lou. Jani khat ni chun, tarik 3 kiti hi, Kuki cha, Zomi Kuki cha te a dinga shutdown nikho hin pa ka gel doh in. Ahin a program jing tha hi ta hi chun, alona hi ka. Ka lu ka dong na ni, ka lu ko na hin. Nene ni pa na ni ni ham ka ti. Ahin sei. A phone number nei pen ka ti nei pen. Thangboi, i program hi ka shutdown nikho kito chu iti ding ta. Achung chona. Avel in shutdown kipo kit ding, rally kipo kit ding, iti ding ham kati le. He pa, pa na men ta, kei na pat pat a hin ngaito nge ati le, na chu kal a hung mun dong e, kipa um kasa. Ahivang amasan hitabang nikho iman hi, ani kei na, agon lou e. Ka loi ho ka lungpi ho, na gel, na gel ho ka lungpi. Hiche chu kipat tabang a kahin sei hin. Tuni hin phat kaman ding hi, amun langa chu welcome speech ahi. Welcome speech ahi, nahung khom jal uvin kakipah uve ti ding tailou thusei ding kahi. Ajeh chu kei hi kamnal lou thusei thim lou. Thupha kasei jong tahbeh thu koiman ngai thei lou. Thu jong sei sot thei lou. Asot sei ding jong hilou. Adih pa chu ahi ding bang ta, meichang kikap bang a kasei lou a kichai jeng ding kahi. Thu jong kasei sot thei lou hi. Hichun Pathen thu kasei a ahile mi kipah tah sanga lunghang tam. Ajeh chu mi aphat louna ho direct, direct a kakou, kasei a phat le mi a. Koi Pathen thusei umlou, houin kapot ta ahile, eima don tamtam le, kei la pot kasa. Ajeh chu kalung kasei. Hijeh chun, tuni lha a, tusun a kathusei ding a kave le insung thu. Kachanu kilhahna insung thu chu, ipi kasei, insung, ipi kasei le a tu kagel, kagel. Kalung adong thim in. Ahivangin la sei ding khat kahin. Le kan sei ka sei tai. Sot lou ding hi, sot khat. Kaman sotna ahile la, na o le, na o le, kingai le mu ding la. Neneo te insung le keiho hi tuni a hi, tua hi Neneo chunga hi mopo ding kahi. Ahi aumlouna, amopo ding kei tailou, ana um ding lou. Ajeh chu ipi dem iti ahile kapu teu hi. Neneo pu hilou. Neneo penna apa pu chutoh keipu hi ucha ahi. Keipu hi atah jo ahi. Amaho pupa, apu luipa, apu masapa aneo jo ahi. Ahile hiche a chu ama a dinga a insunga aboina ahi Neneo chunga mopo ding pen tah chu kahi ti. Kapu teu pen tah chu. Ahinla khoh khat chu, Neneo hi kachanu, kasopipa Nepau chanu Neneo hi hitobanga hi nei thei kaum e ti lam jong kahe. Gin jong kagin chan. Koiham pa khat in kapun masang ngai. Apo le apen chu ikitu e ti banga chu kagin jong tu diu le ama chunga mopo ding kahi hi, ken jong kahe, ama jong kahe, ama jong hiche nia kei. Hiti chu ahi. Ajeh chu ipi jeh em tia ahile, kaneo lai uva hi, keiho pen masanga hi kapute ho hi, Tamenglong lam te hi khanga ho ana cheng ho ahi nave. Kapate ho ji nei lou ham, ahilouleh, iti phat ham, akikhen tha uvin, Neneo pute hi, Tamenglong cheh cheh hi jeng jongle, gamchom a hi Zote langa kiti a ho ana cheng. Ajongle, kapu, keiho insunga hi, kaputeu thum hetna hi, hiche a upa pen pa hi Assam langa, ama athi uva hi, apen anu hin Assam langa hi, ana cheng mangpi, ana jam mangpi, kihet pu khatcha umlou ahi. Ahinla amun nung sunga hin, kapa khun, kapa hi adam nalai in tun. Kapa khun ana sei ve, napute hi mi thum ana hi mo. Mi thum ahi vang, cha anei soh kei uvin, cha nei jou uvin, napu, alen pen pa le kei noiya neo pa hi ana thi, kei hi tuni chan min kahi nge tin kapa tun ahin nalai, kum 100 pa. Kaveli kum kala thi ahile, keiho ana kipui ne pa, pu napute pu kamu ma chu katin, pu ana kipui ne, kum 100 le kum 10. Hiti chu ahi, kapute nang ho hi, matah tah ana thi vang uva kei pa hi, hing sot pen. Hiti chu ahi. Ahile tin kahoulim uvin. Aneo lai uva hi kikhen soh kei mun chom cheh a keiho jong kihet u khatcha cha. Kapa u nei seina chu, kei pa seina chu, ka umna mun hi vang amaho kahe dem ken vang kahe. Ka insung uva dinga ka upa pen pau, ka satin dinga pau hi Assam. Abana, tua Neneo te pu pa hi, ama hi, Zote a kon ahung chauvin Pangol a kon kum 3 ham khat kacheng. Kum 3 chen jou chun keiho Sugnu langa kalah uvin, amaho Pangol a kacheng uvin. Ahi chu Pangol a jong chu, Neneo pute ho hi um talou, apu neo pa kiti ta, kana kamu le le hi um ahi. Ama chu, acheng hi ahin pui. A u jong thi ta, apa jong thi ta, ama mopohna noiya um ahi a chu, anu, apiteu, Neneo a ding apiteu kiti ta. Hiche chu toh achate, Nepal le sang toh le ahung pui a, Pangol a kacheng u kana. Pangol a kona kadalhah uva kona hi kiche u behseh ta. Amaho nei hi le ol lou. Neopao na ji nei lam jong kahe. Saikholam mipa hin ji thum vei anei kahe. Neopao hi aji nei lam jong kahe. Acha nei jong kahe. Ahile, nikum kum masa lam chun Saikholam in ahung in. Aseina ahile, vang Saikholam in chapa khat le chanu khat, Neopao in chapa khat le chanu khat ada, ama thi chu kahe. Ahile, chun, tukum gal khat vei la, tu masang chung, Mary hi ahung in, kachanu ji nei na ding kapa te ho la um pon e, nangin mo na pu ding e ati a chu. Kanom poi ti ding jong chu hithei. Kanom e ti ding jong chu hithei lou na. Apu dinga chu kahi a, kapu toh ding ahi. Kapu na hin, kabol khel, kasuhkhel, kabol khel tamtah aum ding kahi ding cha. Hichun, kei chate hon jong amaho helou. Amaho jong kei chate khat cha cha helou. Keini hi kakihouto na, kakihouto na. Tuni chan geiya aji nei tauva, ahi va, akilou va, ahi, asopi ho jong ahelou tam nalai kei chate. Ahelou tam nalai. Hung dinga, kigo ahiuvin, ahi i lockdown na le, i shutdown na le, rally hi ahi. Hung dingin kakigo uvin, hepa lampi a kahung thei tapouve, kakiti tauve tin thu ahi. Na tu chan geiya hi. Akin dinga eiho hi langa eiho va, kachanu ahi va, kasopi ho chu kihetu. Kachanu aneo pen chu deu tuna hung va, akimuto sah in. Dani tun a upa ahung in, man ko tu. Man seh seh to. Mangkho chate toh kiheto lou. Sehkhom chate toh kiheto lou. Thangkholal chate toh kiheto lou. An kote ho kahung ho hi toh kiheto lou. Chapa ho kakhat cha kiheto lou. Hitabanga chu insung lhasam tah chamaina kahi. Kiheto louna chung chunga chu kamopohna hi kakipu uve. Hiche hi kabol khel tamtah um lou le, nene mi le kihet khel. Tehse hon. Abil a nam lou, asam a thou lou kiti ho jong khat chu inei mai. Inchen a chu. Kiha sei pon tin. Hichu kiha sei hen lang le insung kilou. Kilou don tu behseh. Akhoh cha cha le kihol. Akhoh ni le bou. Ka u te ka sopi ho a kiti te tabang khat. Hijong chu amo hithei louna kha, ichenna mun uvin ajil lou uva kihol bang te. Ahinla Pathen lungsetna hahsa le, boi boi le. Ikin ho chu, eiho insung lang lhasam lang le. Pathen mi le chu, chule, aban tina. Ka pu te uva, nene ma lut na ding te hi. Ka hol, ka hol kit na hi, ka pu te mama hi. Nene pu te penna te hi ama mama hi. Ka pa te ni ka pu sai sung hi na. Nene penna te hi. Apu apa te penna sunga hi, penna in sunga hi, nene hi ka lut kit ding hi. Avangpha iti ding ham, avangse iti ding ham. Hiche hi mi jouse chon ngai ngai na. Hichun, ka pa mun se le le. Ka pau pau chun penna te chu. Hiche te chu na amo le ni te. Hiche hi Pathen thil ho hin tin. Pathen loupina hi mai tin na. Hiche chu kan sei nom in, ama thina chun ka sei nom chu. Tu chu ma nene kilhahna ding ahin. Amaho jong gal gal. Kei jong ka in ka lou akihal lou vanga chu front line a boundary mun a um kahi chu ka in chu um dang ahi talou. Khosung mi ho lamsang upa ho akihou uvin. Numei chapang te si hat lou lou si thah lou ding. Adang si si in nga ding ati le. Thah lou la chun ka pang uvin. In hi koi um talou ahom lou. Hita chu ka um uvin. Mary in ahung sei ding hin ka lungkhamna pen tah tah. Isalung kilhah in ngai le hoiya hi pansah ding. Amun adong. Marvena kati u le la, Marvena te le, lung che chu, lung che che u. Kan adong khin je, ale chu Mary, ka umna uva ka pu te ina, bol ta ahi te ati. Pha kasa mama jeng in ahinla, apu ten atunu kilhah kit ding jong chu ka ngaito kit na ahile. Akeiho, ahile lou kidalha lou. Apa len, apa neo, apa le la kum lou tabang khat hin, akium in, akium vangin ka inu chu na thei ahi. Hia chu ipi ding lou la apu ten, eiphalpeh uvin amaho in sa kilom tai la pi uvin. Jan hi lung lung kipa thu sei in kati a le, i program kichai nailou. Tuna jong hi, jan hi lung kisei le, tuna jong hi amaho insung mama kibol kit ding ahi e chun, akichai ni ding ni le kisei nan kati a. Tuna hi apu teuvin, atunu, asempi sung kon u, anu le apa tamtah kium hen lang hijeng jongle, thusoh lasoh kitup lou jeh a, atunu kineina dinga a in eiphalpeh uva, tuni chan geiya a in u suhthang le chukthang le bolbah akisoh jing hi ahi. Hiche khohsah beh hin eiphalpeh u chu ka ngaito a ahile, apu teu chu kipa mama jeng in tuna hi masanga apu teu chunga kipana thu kahin pon tin. Hiche chu ahin tun jong, nilhah chan geiya kichun pai, kisudet nalai ding ahi. Achule ma, apu pau hi, kavet na ahile masanga tuna kana hetsa, kakivop lou. Adih in ama sanga, tua toupa hi, keiho langa sot tah, kho khat dong a tou. Kachanu teu khat chu kichen kit na jong. Kamu ni chu kahe lou, kachanu jong chu kamu, kachanu kiti chu, kei jinu toh ama penna nu hi, insung khat tabang ahi jeh uva, kachanu toh ahi a, kasei hi bou ve. Hiti chu ahi, kipa um kasa mama jeng in, thil kibol uva, hahsa le hen lang jeng jongle, kiboi jongle, hitabanga, houbung mipite hon, nasatah a, meisa phal a, ni le ni, go le ni thoh banga, ni thoh pi uva hahsa tah a, khanglai te jong, nangho houbung member tam le lhom thu hi pon, hun chu tah a boi lou hela, kilom tah a nei la pi la, houbung mipite ho chunga jong kakipah in, nangho jal in jong Pathen kathangvah e. Hiche chu, tua keima insung thu dola, mipa hin dola, kahung hou in, tuhin Mary, kipana jal a, hoi hih jongle, hih hih jongle, thilpeh abol lou hou in chu, hin bol man in kati. Keiman hin kou in kati, aman pi ding a la, alom ho toh hin pen tin, amasapen tah in tuna minister a eimanpi pau pastor pa, Mary Bibi tu nung han am, NPP min tin. Chule bana, haosapu, khosung haosapu. Em in doh pi uvin lang. Aloinu hi alo ko lo. Akhosunga eilutsah uva, eichensah uva, akhosunga hitobang tah a lut lhah thei u hi. Permanent in ana cheng hijongle, mangkal jam hijongle, ama jal a bel ding khu ana nei jal in kipa thu kahin sei kit uvin, very good ana sei kit. Aloinu a inneipi um jongle. Anu, anu. Haosapu nu. Kipa ume. Abana, Gollhang Goulen. Hiche banga kitah hu genthei tah le hahsa tah boi tah a. Sun le jan a imu lou a eina boipi jiuvin. Mary ipi api nong ham. Gollhang Goulen na. Gollhang Goulen, Gollhang na um a le hung som kit ta u. Goulen Khomun nu. Goulen Khomun nu. Ke Goulen. Ke Khomun nu. Ke Khomun nu. Ke Goulen, ke Goulen. Ke Khomun nu. Abana. Houbung te, houbung chairman ha, houbung secretary ha, chu. Lasa ho. Tunia ngeitah a la isah ho chu, amasapen in Tinlem na. Abana Nunnem, abana Vabah ha. Tinlem. Kipa umin, Pathen in eilungsetna a toh jouse chu tuchan gei ichai thei uve. Abana ichaina lai in kipa umin. Eihon phat man chu hichan chu hintin, akilom lou, ahilou ding thu kadol tah, kasei tah u ahile, nabonchauvin Pathen in nakoma ngaidan kahin thum. Phat aban macha kit u hitin, a program dungjuia chu hiche uva tua hi bepa phat hung hi ding ahi. Jongle chu kikah a chun thu khat hin jap lut kit ing kati. Mou nei ding te, mou lang te, ti mai u hitin, mou lang te, phat kanei nom le, houlimna kanei nom le, ti jeh chun amaho phat chomcha nahin pe uvin. Pu se ka bei ja mai kum ka bol le, tang se se ka hi. Kasei nom chu, chele vale chu, aning mo jeh in jani ahin, tunin hijongle, kihoi kagel sangin, min ei-op thei un, adeh deh in, hiche Neneo mopui a kahung nauva, Tujan local church ho bangin, Pathen in aphatcha neilhah doh pi hi kakipah nau len pen ahi. Abana Pathen in paisa val a jingkah November tarik 4 kum 2023, pung 8 le kon, jingkah na pung 8 le kon, V Vengnom, V Vengnom Baptist Church a kichenna theng um ding ahi. Hijeh chun tunia hung ho hi, lungset tah in hung in lamsa khom u hitin, vang ga kou khom u hite, ti chu kimna thu thu a, kouna thu nung kibol khom, tia kakou ding ahi. Invitation hi tin lam e, nung kipa thu toh kan sei ding ahi. Kipa uvin tun insung vepha pha ana pe taute. Amasapen in, Pathen koma thu kahin sei ahi. Tabang phat pha phat mai pi ma. Tabang a kadinna jong hi, tu chunga hi apatna hi nalai in a. Hijeh chun kasei kha toh, kasei kha lou toh, pi phat mai thei. Hijongle, nei kilah them diu hin nei tin. Kin teu hi, hung kipatna kipat in. Sei thei lou, bol thei lou, ti jongle. Kahin tan tan in, pate ho, pite ho, te te ni kidong in. Aban ban in hung kicha, hung kicha in. Tuni, pate ho, achaina te ho, Pathen in, damna kitna, hichan ipunsah thei hi, Pathen jal ahi ti hi, avel le kahin phongdoh kit in. Chun aban a, keihon, kin ijat kong ding, thu ijat sei jongle, langkhat na houbung miten, houbung sunga lamkai ho ahin, le, nolai te ahin, u le nao te ho jouse hi. I kithokhomna jal uva tuni kin te ho hi kitoh hah te jin. Adehset in khanglai te le houbung te chunga kipa thu kahin sei ahi. Aban a, tunia, ipi sei da. Eng ho na hung pang ho ahi, chule, jakai a hung, ahoina thei ding le, mi vetna akilom thei dinga, pan hung lahpi kol in them ho ahi. Chule, nanga hung kitahdoh, janin jong, ajo ko ko, kei dinga kanao aneo pen in, kangam tho man chun, kin jong. Ajih chai tah ding ho va ahi ta, jongle, kin jong. Amo, amo, kum, hiche, hiche na jih ve le kati le. Ai, dan na nei ve le. Program te ho, laiya kitahdoh te ho hi. Thingsel in, in tahdoh diu hin. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, ajo jong insunga mipa, apali ni jong seitan. Ijakai hung kipatna pat hin, insung, kei le kabe nu ni ti ngai chu tin hijongle. Agal jam cheh cheh kahi. In le lou jong kanei pon, ama jong nei deh pon, kin jong kanei deh pon. Hijongle, hitabang kin te ho, hung kitoh na ti, insung, in te ho, in phalpi te ho, Pu Jamthang, ama chunga hin, ama le insung mite chunga, adehset in, kipa thu kahin sei kit in, chule, tuni hi, laimun a hung kikhom ho jouse hi, bonchakeuvin, chibai jong ana kibol jou pon, bonchakei ana kidem jou pon, jing jongle, benu toh, langa, loinu te ho, la pa na ding ding kei, kei chu, ipi ti ti la, ya sa ta la langa, kan kima to lut jeng ta, jongle, moi ni sa lou ding hin tin, Nilhah langa hi enkong kasem uvin. Enkong jong kasem uvin. Hiche ho hi ahung kikhom jouse, ahung khom jousen ineh khom soh kei diu. Koima nelou a, nelou a, in lang jot um thei lou ding. Ibonchauva ineh soh kei diu. Aning chat dinga kasem u hin na. Ibonchauva ineh soh kei diu hin tin. Chule ahung gang pon ho jong. Ahung gang pon kiti tale. Mopa langa ding ho. Ahung pon te ho jouse jong. Tuni hi adei angai, hung kipe ding tan amaho hi, chikal jong a la mei ji. Hijongle, enkong te ho hi, isoh khom diu. Neh khom soh kei diu, koima akimal le um thei lou ding. Bonchauva neh khom soh kei diu, ti chu, amaho kan na nom hin tin. Chule lai Tuijang khosunga Khosapu, ajon jong ho hin tan, neh soh kei diu. Aman jong, hitabang khosunga, keiho kholanga, paila komla pat jong, chen thei lou, um thei lou, hung pot ta jongle. Keiho um nom jongle, aman aphal lou le, kium thei lou ti ta. Hijongle, aman hitabang, hilai khosunga umna ding ti ho in phal pa. Hitabang kin ti ho kaboh thei hi, adehset in ama chunga jong kipa thu kasei kit in. Thusei thei lou kahi, sei ding hi. Itoupeh nai gel chu tamtah kigel hi. Hung dindoh phat hin sei ding gel chu na. Hijongle, kaseina ahin. Mihem hina sei hi, sei bang tamtah hung mai thei jongle. Khat kasei hi, khat um in, khat sei kagel lou te te. Tuni, aloupi pen, atong chol pen ho, min kan nei le. Ajeh chun, tunia, akhu langa, in langa kisaboi, en hon ho. Chule cha-om ho. Chule ajat nge khu langa akisaboi ho jouse jong. Tuni nikho hin eiho asunga um tai tou vang mo ko. Pulsakai puma en ho, eiho neh ding, lai sunga tou sese a ding sipa bol hi. Adehset in mo ding in jong. So, kachol le, kala le ti le hila. Bonto ta, ineh diu teu, ingaito diu hi. Amaho chunga jong kipa thu kasei kit in. Chule nungah bol ho. Kasei kit in kating. Tu program te ho hung kichai hen lang le. Nanga pon na, ijakai, tu kiting hi khanglai ho, houbung te ho, houbung la kona khanglai te ho hi, adehset in tu chunga chen le pa hi, kei ni kakidai jing hin na. Kei kajao lou vang, tujan la chu kaga phone di jia. Kei amuna kaum lou vang cha um dan a, ama hi kaga sol le le ji. Hijongle, ngailut jal a, khat jong, pastor pa hi kia ding ka pu ni chu ni. Khat jong hi, chairman pa, a phone na call ka kile. Chu, ina pa na hi, thunei pen dan tah ma hi, ama hi kaga phone jia, hiche, hiche, ti kati ding kaga ti ji le, ama jong. Kithungai tah in, tuni chan gei. Imacha boina hahsatna um le la, aman jong akisei ti ho, chule insunga apoimo ijakai hen lang, thil hoi jongle, hitabanga tongai tah hung pan kit ni tin amani chunga, chule, ajole, khanglai te ho jong hung set a, thil la lo ho hi, ilah nau, ahilou le, thil ivaina te ho hi, iman, mi jouse kihesoh kei lou hi chun na, akhanglai te lang, te na pa, avel a, ihuipi kit ding kan chang kit in, kasei tan, thusei thei lou pi jin, thusei na, kisei chop che ngam jin, hichun, kisei na, isei thum la lou, kisei thei lou le, ngaidam tin kisei nom pan chan chu tan te. Kipa umin, Pathen in itao lam te ho sangin, program kipat a pat cha, achai chan, Eima pui uva jou thei, eima pui pa pa Pathen thangvah man piu hite. Tua hi vahchoina isah u le, ijah chai pi u le, phat thangkhana, he an kong taona, ni ta. An kong hi, abia pa ngan sei dang ko ti la sei to han hi. Chilai mun a kisem lou hi, khula keiho in nanga kisem hi. Jou le lai chi ti man nanga pui kichol uva chilai khu. Ani le so kei diu chilai khu na in lam jot in a jong le in jot diu hin tin. Chu ve ma kei he sa hin tin. Tuni sun program a phat ho ma kam pan ma sei khi bok le ma le Pakai min kingai le ma hin tin. Tun vahchoina Houbung la number 202 chu sao hitin, tin comment ana sao hitin. Hijeh chai chai u le, local pastor in, phat khum khana taona toh, an kong taona, ei nei tiu le chu phat a chai na hung ni ta. Na, Tangte, ka Pa thengtah ka Pathen, kin le dong dinga tohgon, kana sem ho, kana nei ho, kana kihoutona ho, ichan kalhun ding helouva napanpi na ngaiya kana thumnau tuna neisuhbulhit peh jiuvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Pakai, nangin Eden hon a nana tundoh kichenna thingte ho, keihon jong bol thei dinga tunia chong bouva, kilhahdohna phatte jong dama neichaisah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Tuna hung kalsonga, Pakai, Neneo phattheibohna a vang thumpehna a hung pang kasopi ka u kanao jouse jal namin kathangvah e. Pakai, kin theng kahin bolchai u toh kilhona, kaikhom, kilhahdohna kin kahin chai u toh kilhona, Pakai tua hi tahsante, insung mite, agon ho, ngailutna ankom gon ho hin nekhom ding kahi jeh uvin, kaneh nau hi kingailutna le kihepina le, nalenggam a dinga kalsang kasenau le, Neneo le, alhunnate, chule adalhahnu dinga phattheina, ankom hi a phattheiboh peh diuvin Pakai Jesu min in katao ahi. Choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vangbohna i chang tauve. Van choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na singsung mi ngai cheng ho le na lengol ngai cheng ho chung Pathen vang peh ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng neina ang koi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vangbohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na singsung mi ngai cheng ho le na lengol ngai cheng ho chung Pathen vang peh ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng neina ang koi ngai le, na singsung mi ngai cheng chu to damsel un lang, ngailutna insung nom sem ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na singsung mi ngai cheng ho le na lengol ngai chang phan lang. Christian insung nom semdoh ding kahin lhau ve. Na sun na pa Pathen vangboh hung chang jing.